Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, lĕ bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla kơnung ƀôn sang ta pô. Anŭn yơh. Jing hĭ, hlâo kâo mơi nao kơ video, jing anŭn yơh kâo hmâo tơlơi ta lĕ juh lum ană ƀôn sang plơi pla ta sa anai, anŭn jing hĭ ta lĕ phun kơ policy, phun kơ ta lĕ yơh ta lĕ tơlơi ngă video, yua hơget ta kơ ngă ñu mơ̆ hơdră čô yơh. Anŭn yơh mrô sa, kâo kiăng mơ̆n ta lĕ anŭn abih bang ayŏng adơi plơi pla ta dŏ hơdip trăng lŏn ala Jrai Êđê, ta lĕ abih bang mơ̆ng tơñal ta pô, ană čư̆ čhiăng ta pô. Mrô sa čang kơ ta hmâo tơlơi pơpŭ, anŭn hrơi tơdruă ta pô. Anŭn yơh English ñu lĕ, ƀu hmâo ôh dŏ yôm hloh kơ từ respect ñu lĕ. Anŭn yơh no better than ta lĕ respect word. Anŭn ƀu hmâo ôh yôm hloh kơ anŏ ta lĕ anŏ respect. Jing anŭn yơh respect anŭn, ƀu djơ̆ ta respect tơlơi ta pơpŭ, anŭn ƀu djơ̆ ta pơpŭ kơ ih rơgơi, ƀu djơ̆ pơpŭ kơ ih kơhnâo, ƀu djơ̆ pơpŭ kơ ih mơdrŏng, ƀu djơ̆ pơpŭ kơ ih hiam anai, ƀu djơ̆ pơpŭ kơ lu tơmô dram gơnam. Lĕ pơpŭ kơ ih khua, pơpŭ yua kơ jing ană mơnuih. Lĕ anŭn ta pơpŭ wơ̆t kơ ƀing rơwen, rơwu, ƀing mlŭk mgu, ƀing hưt, ƀing dư, ƀing anai adih, blan klŏng wơ̆t kơ ta lĕ ƀing ƀu hmâo sang đih, ƀu hmâo sang dŏ ta pơpŭ jih. Ƀu thâo krăl rŏh, ƀu thâo krăl gah, ƀu thâo krăl Yuan, ƀu thâo krăl anai adih, sĭt lĕ jing mơnuih ta khŏm pơpŭ. Tơlơi soh djơ̆ ñu hmâo kơnuk kơna, lĕ anŭn yơh tơlơi ta pơpŭ ta dang đa mơnuih ta pơpŭ. Ƀing ta đăm gao, đăm hnơ̆ng đah kơ tơlơi kơkuh pơpŭ, jing kơkuh pơpŭ anŭn yơh, yôm kơkuh pơpŭ kơ tơdruă, lĕ pơyôm tơdruă, pơtrŭn ta pô, jing anŭn tơlơi yôm. Anŭn yơh hlâo kâo mơ̆ či nao kơ vấn đề, jing anŭn kâo mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi ta, luôn luôn lĕ ƀing ta hơdơr kơ tơlơi pơpŭ tơdruă. Jing anŭn yơh ră anai. Kâo bơni kơ wa Maher, lĕ anŭn kơ ayŏng Sĭ Blơ, lĕ anŭn ta lĕ hmâo tơlơi, ta lĕ pran jua, lĕ tơlơi mŭt, lĕ tơlơi ta ră ruai, kâo mơjing nao ta lĕ, čang kơ ta lĕ pơblang wĭt kơ djuai ania ta, anai adih ta pô. Jing anŭn yơh ră anai, ta lĕ hmư̆ lu yơh, tơlơi djuai ania ta kwưh, ta lĕ yơh, ta lĕ, tơlơi rơngot, tơlơi hning, anai adih jing hmâo ayŏng adơi ta, iâu kâo mơ̆n ta lĕ brơi hiăp tui anai. Jing anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ta pơmĭn, lĕ anŭn dua mơta, ră anai ta čang hiăp. Jing anŭn yơh mrô sa, kâo čang kơ ta lĕ ƀing ayŏng adơi ta pơklah bruă anai. Jing anŭn yơh lu ƀing ayŏng adơi ta hrơi mơ̆ng Việt Nam adih. Jing ta lĕ anŭn ta anŭn, yua bản chất ta đưm adih ñu pha. Đưm adih. Ta găn lăn hua arăng, ta iâu mơ̆n, ta lĕ alô mơ̆n, hmâo mơ̆n pô ƀu hua hă, kâo dưi mơ̆n găn ƀơi lăn hua, ƀu găn ƀu čah mơdê ră mơ̆, ta nao ƀu rŭk pơbŏng, pơbŏng, pơbŏng hma anai đôč. Samơ̆ ta khŏm iâu mơ̆n, ta khŏm thâo mơ̆n, tơdah hmâo, ƀu hmâo, lĕ kơ ta dưi găn. Ƀôdah anŭn lĕ, ơ, mơi ƀu hmâo, ơ, nao bĕ, anŭn ta mơak hloh. Samơ̆ tơdah anŭn ta lĕ, ơ, krep, ƀu hmâo mơ̆, anŭn hiam hloh, tơdah mơ̆n. Jing anŭn tơlơi phiăn đưm. Jing anŭn yơh dŏ mơ̆ng ta lĕ anŭn mơnuih, ta lĕ, kơ kơnung djuai ania Yuan. Ñu lĕ Kinh People anŭn. Ñu đĭ anŭn pơta. Jing anŭn yơh ñu phá abih anŏ ta lĕ luật lệ ta đưm. Phá abih luật lệ ta đưm. Jing anŭn yơh. Ñu pĕ pô ô̆ ta pĕ, ta lĕ hăng ta đưm, ta sar hăng ta pô anŭn dưi jing hlŭn mơ̆n, ƀăng thŭn. Jing anŭn ñu pĕ dram ta pĕ brai anai adih ta pô ƀơi ta lĕ kơ ñu anŭn, ñu quy định hăng sổ prăk. Anŭn ñu sổ prăk 500 đưm anŭn gleh mơ̆n ta lĕ, hmâo prăk đưm. Jing truh anai ñu nâng lên truh kơ 1, 2, 3 triệu jing tui arăng hăng sổ prăk 500 đưm anŭn pơdơ̆ hơdrơi rơmô. Jing anai năng ai ñu 5 triệu kơ mơ̆ arăng ñu nâng đĭ. Tơdah anŭn ană Yuan ñu pĕ anŭn ta đu 5 triệu anŭn kơ ñu hmâo ta lĕ đu truy tố pĕ. Nao pơ pháp luật. Tơdah ƀu đu, ta pĕ sar, dua sar, ƀôdah truh kơ 10 ký, 20 ký, 10 ô̆ anŭn. Tơdah ñu quy anŭn kơ ký 15 đô, klih 50 pô, 60 pô. Kăn đu mơ̆, sa pun anai soi kăn đu mơ̆, ta lĕ anŏ truy tố. Jing anŭn yơh ta ƀuh ră anai anŭn. Cái sự lây nhiễm anŏ ta lĕ văn hóa mơnuih Yuan anai jing hĭ ta lĕ anŭn răm ƀăm biă mă. Samơ̆ đôi hăng dram gơnam ñu, lĕ mơ̆ yă mơ̆ nua, ta nao ta ƀu song tĕk, ƀu song rôh, lăn sang, lăn hma ñu anai adih ñu khu ñu ñu lĕ. Ih ƀu dưi găn gao, anŭn lĕ, anŭn lĕ. Yơh ta lĕ, cá nhân mơi pô, lŏn mơi pô, tơnah mơi pô, samơ̆ dŏ ta ñu nao, čah ñu nao ƀuh. Mơkai tơmun ta teh, glut glat, anŭn dŏ lĕ ñu quy định hăng sổ prăk. Jing ta thua tơ anai ñu brai, jing mă mơ̆ng anŭn mơ̆. Ană ta čô ta jing tơlơi ƀai, tơlơi ƀrưh, tơlơi mơheh ñu rơ̆t lĕ. Tơlơi tañ tăm ñu tui. Jing anŭn yơh kơ tơlơi mơ̆ng anŭn. Lĕ ñu ba nao truh kơ ta tị nạn pơ Thái Lan, jing ta hmâo tưp lĕ, yơh tơlơi ô nhiễm lĕ, jing truh pơ Thái Lan. Jing truh pơ Thái Lan anai ñu nao truh pơ Thái Lan, anŭn ta mơnuih kơnuih ñu dleh kơ ngă, ta mơnuih kơnuih phrâo, ta kiăng kơ ngă mơnuih phrâo, lĕ anŭn mơ̆ nao mơnuih phrâo. Jing truh pơ anŭn, ñu pĕ hĭ dram gơnam Thái ah, ñu ƀu pĕ, ta ƀu thâo. Lĕ arăng vô khống, ta ƀu thâo, jing tơ anai. Ta ƀu thâo, jing lĕ đôi ta lĕ ƀu hmâo bằng chứng căn cứ, ƀu hmâo anai adih. Jing anŭn yơh, lĕ truh kơ anŏ ƀing ta lĕ, lĕ ƀơ̆ng tŏm čhâo, ƀơ̆ng tŏm meo Thái, jing ƀu hmâo căn cứ, kơ dŏ ƀơi anŭn ƀu ƀuh căn cứ. Samơ̆ anŭn yơh, ƀing ayŏng adơi mơ̆ng Thái Lan anŭn ñu yêu cầu ta lĕ kiăng kơ ta hiăp ƀai anŭn, jing anŭn yơh wơ̆t ayŏng Sĭ Blơ mơ̆. Jing anŭn yơh ñu lĕ anŭn mơi ƀơ̆ng čhâo mơi hmâo mơ̆, ƀơ̆ng meo ƀu hmâo. Lĕ sa trăm gơnam Thái mơ̆ hluh mơ̆ mơ̆ tôn trọng kơ mơnuih Thái yơh, kơ mơ̆ mơnuih tị nạn dŏ ƀơi anai sui. Samơ̆ hơget anŭn djuai ania ta lĕ mơ̆ng čar Mi, Canada, lĕ Australia, Finland, đi ƀuh mơ̆ jam, mơ̆ ai lĕ mơ̆ yua lĕ mơ̆. Jing anŭn yơh djuai ania ta anŭn ñu ƀu hmâo tơlơi ta lĕ duah kiăng kơ mơkra, kiăng kơ hiam, kiăng kơ đĭ, kiăng kơ ta lĕ tơya arăng pơkra, kiăng kơ ta lĕ yơh ta lĕ yơh Yuan lĕ sáng bóng djuai ania ta pô. Ñu sa tơlơi jam, tơlơi ƀuh, tơlơi anai dih đôč ñu thâo. Jing anŭn yơh ră anai. Anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ta hmâo mơ̆ tơlơi ta lĕ juh lŏm ƀĭt ƀing pơ čar Mi, kiăng kơ ñu yơh ta lĕ. Tơdah lĕ hlơi pô lĕ anŭn, tơdah ñu thâo kâo tơlơi pap anŭn hiam jai, tơdah ñu ƀu kâo tơlơi pap ôh, brơi ñu hluh kơ ayŏng adơi dŏ pơ Thái Lan anŭn jing tơ anai anŭn. Hmâo ta lĕ vô khống, ƀôdah anŭn cá nhân anŭn, ta lĕ yơh lĕ hiăp anŭn ƀơi Mi dih, čang trả thù anai, čang trả thù anŭn, ta pơtao jing anŭn yơh. Tơdah ta trả thù tô anŭn abih bang djuai ania ta ăt tŭ. Tơlơi ta lĕ tăp đơ̆ng rơ sosial yơh. Yơh English lĕ justice sosial yơh. Jing tơdah ayŏng Su Blơ̆ ngă. Tơdah lĕ djuai ania ta lĕ Jrai, ƀôdah lĕ mơ̆ng tơ ngă, ngă anŭn ăt ảnh hưởng wơ̆t ih mơ̆n hiam. Jing tơ anai anŭn. Ta kiăng kơ hiư̆m pă ƀing ayŏng adơi ta. Anŭn yơh rơkâo kơ ayŏng Su Blơ̆, hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi ta lĕ ý kiến mơ̆ng ih, tơlơi mĭn mơ̆ng ih juh lŏm ƀĭt wơ̆t kơ ƀing pơ Mi, wơ̆t kơ ta Thái Lan. Kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭm ƀĭt hrơi jing. Kâo ƀing lŏk bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi, laih bơni kơ Ơi Adai, laih ñu mă pơña, laih ăt, ta lĕ ăt ta pơblang wĭt, laih ta ră ruai ruai, kiăng thâo hluh, ăt jing gleh mơ̆n, yua kơ lĕ, yua kơ djuai ania ta ñu hmâo mơ̆n đa, ta lĕ anŭn, hmâo đa hiam, đa sat, ta lĕ tơlơi hmâo mơ̆n, hmâo djơ̆, hmâo mơ̆n, hmâo ƀu djơ̆. Laih jing ta kiăng ta lĕ 100% ñu kăn ƀu lĕ. Anŭn jing anŭn, wơ̆t kơ ayŏng adơi ta tơ čar Mi djăp anih anŏ, ăt jing lu jing ta lĕ ñu thâo hluh mơ̆n, tơdah mă ayŏng adơi ta ƀu thâo hluh ôh. Hơdră laih arăng kiăng kơ ngă pơrai kơ djuai ania ta jing ta hloi tơ yơh. Ñu ta hmư̆ hiư̆m pă ta lĕ tơ anŭn yơh. Jing ta ƀu thâo krăn ôh, jing kŏ klon ñu hiư̆m pă laih ta lĕ anŭn. Tuč nuč ñu hiư̆m pă tơlơi truh laih hiư̆m pă anŭn. Bruă ngă hiư̆m pă laih arăng kiăng kơ phŏng laih kiăng kơ hmâo kơ mơrai. Anŭn yơh jing kơ abih bang ta lĕ anŭn lĕ jing wơ̆t kơ ayŏng adơi ta dŏ čar Thái ăt sĕ mơ̆n. Anŭn yơh jing tơlơi ta ngă, bruă ta ngă, laih ñu hmâo tơlơi sĕt tơč. Samơ̆ arăng brơi kơ ta đô bai, đô bung. Samơ̆ ta ngă bruă đĕt neo đĕt, samơ̆ arăng brơi kơ ta prŏng hloh đĭ wang. Mơ̆ tơ hrup hăng anŭn hlâo tih, laih anŭn mrâo wơ̆t wang anŭn mơ̆n, laih mơ̆ anŭn kơ sang ayŏng anŭn tha anŭn Maher anai lĕ anŭn pŏk lua tang, ngă lua prŏng, laih anŭn ảnh hưởng čih jang, laih anŭn ta lĕ anŭn ƀing ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih ta, ta lĕ ƀing Thái ñu ƀu brơi lĕ anŭn pŏk lua tih. Samơ̆ tui hăng anŭn kâo hmư̆ hăng tơlơi ră ruai ñu jing kăn ƀu hmâo tơlơi. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ arăng pơbrơi lĕ sa mơnuih sa, arăng lĕ ta ñăm pai mơnuih dua, arăng lĕ ta klĕ pô mơnuih pă, arăng lĕ ta jơnum laih dŏ prŏng, laih ngă găp. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ jing hrup ta lĕ anŭn. Arăng taih abih bang anŭn lĕ kiăng kơ anŭn arăng pơjeh, laih kiăng pơkra, laih tơlơi soh kơ ană djuai ania ta đôč. Anŭn yơh tơdah biă mă ñu anŭn ta ƀuh rơđah anŭn ta ñu hmâo lĕ kar anŭn. Ta tui ngă kar anŭn. Hrup hăng anŭn ta lĕ mă sang jơnum yam her ngă lua prŏng tui ñu lĕ tuh micro anai tih. Ăt ta lĕ anŭn tơdah ngă, ƀu ngă ta ƀu hmâo. Hrup hăng anŭn tơlơi ñu pơră ruai ta hmâo anŭn ăt ñu ƀu hmâo mơ̆n. Ta lĕ ngă mơ̆n, ta lĕ anŭn lua lua đôč. Samơ̆ hiư̆m pă laih anŭn jing arăng pơgĕp ta, arăng ngă ta, kiăng kơ ta hiư̆m pă ta thâo. Lĕ tơlơi soh ta hiư̆m pă arăng thâo ngă pơglưh ta. Anŭn yua mơ̆ng pă anŭn lĕ, anŭn yua mơ̆ng đảng cộng sản. Cộng sản ñu mŭt rai pơ anai. Anŭn yơh ñu ngă rai lŭt hiư̆m pă, laih ñu pơčŭt ta hiư̆m pă. Hlơi lĕ anŭn đảng cộng sản lĕ tơdang ta yơh. Jing pơčŭt čao anŭn tơdruă ta, jing pơngă tơdruă ta, laih jing pơrơ̆ anŭn tơdruă ta. Ta ngă đe sĕt, laih ñu hmâo mơ̆n đe prŏng. Anŭn jing bah ană mơnuih ta ñu jing hloh kơ điện thoại. Anŭn tha lĕ ƀing. Anŭn bah ană mơnuih ta jing hloh kơ điện thoại. Điện thoại biă đôč. Ană mơnuih ta truh hlâo. Anŭn jing anŭn hrup hăng anŭn lĕ arăng lĕ anŭn ta dŏ anai ƀơ̆ng asâo ƀơ̆ng meo samơ̆ kâo ka ƀu thâo mơ̆ng anŭn. Jing hrup lĕ kâo mrâo rai prŏng mơ̆n. Ta lĕ anŭn ƀôdah anŭn ayŏng Maher ñu, ñu dŏ pơ anai sui. Ƀôdah hrup hăng ih, laih ih phrâo đuaĭ hlâo tih ih tŭm dŏ laih mơ̆ng sang war Thái anai. Anŭn jing anŭn mơ̆ng anŭn anŭn ih ƀuh laih, hiư̆m pă laih hơdră ñu anŭn. Yua, mơ̆ng pă arăng mă ñu, hiư̆m pă anŏ kŏ ñu, hiư̆m pă anŏ phŭn ñu, ta arăng tui mă ta, yua mơ̆ng pă lĕ. Anŭn ñu jing abih bang ta kơ thâo sơsel. Ta ƀuh yơh rơđah dong yơh, leh cộng sản ñu tui ngă, leh ñu tui mŭt, leh ñu tui čut, leh kiăng kơ mơrai kơ abih bang. Ñu lĕ anŭn anai ñu kơ pơñu tơ̆ng gŏp, leh abih bang pơpă ta nao pă dŏ. Ka ƀu lĕ ôh ta dŏ čih, nao čar Việt Nam, ka ƀu lĕ ta dŏ čar Thái, wơ̆t dŏ čar Mi ăt sĕ mơ̆n. Ƀu lui ôh kơ ngăn ñu. Kơ ngăn ñu dŏ, čĕ čăm ƀing ta dŏ kŏn rŏng ta đôč, samơ̆ ta ƀu ƀuh đôč. Anŭn yua hơget lĕ, ta ngă bruă ƀiă đôč, ta tui răm, leh ta ngă bruă anet, ta răm anet, ta ngă bruă prŏng, jing ta răm prŏng. Yua hơget lĕ, anŭn jing abih bang ta. Tơdah ta ƀuh lĕ, jing cộng sản ñu dŏ čĕ čăm klon rŏng ta pô đôč, ñu kiaŏ tui klon rŏng ta pô đôč. Anŭn yua hơget ta ngă bruă ñu kăn jing, leh ta pơhiăp anai jing kăn song, leh djŏp ta bruă ta ƀu dưi ngă ôh. Anŭn yua tơ abih bang, yua hơget ta huĭ lĕ ta huĭ tơdang ta. Anŭn hrup hăng ayŏng adơi ta rai pơ anai lu, samơ̆ ta wĭt lu. Ta glaĭ tih hiư̆m pă lĕ. Anŭn yơh mơ̆ng boh, anŭn yơh jing boh hiăp anŭn jing pơkla glaĭ ta dŏ anai. Jing pơrăm glaĭ ayŏng adơi ta dŏ anai. Ăt ta kăn ƀu lĕ lĕ mơ̆n, leh ñu tơdah ta ka khŏng krong pioh ta kăn hmâo lĕ, nao djru kơ ƀing ñu. Leh nao prăk sang, ƀôdah prăk kơnong ƀơ̆ng, leh ƀôdah tơlơi tơm ruă, ia krê ta ƀu kăn tui djru ñu mơ̆n, leh ta ƀu kăn tui, leh nao tơlơi čŭk lŏn ñu mơ̆n. Anŭn jing, anŭn lĕ, jing tơdah, leh kơ phŭn, pô phŭn bruă kơ ƀing ta, ñu tui kơtang. Leh ñu tui lĕ wai lăng kơ ană plei ñu, leh ƀing tơlơi ƀing tơnap tap, leh ƀing tơm ruă ia krê anai, ƀing tơlơi anŭn, anŏ hơget tơlơi dŏ amăng kơƀah, leh dŏ anai tap ñu. Leh pô phŭn kơ ta ñu kơtang lĕ, jing kơ ai ñu kơ mĭn lĕ, djuai ania ta ñu ƀu hmâo rŭng răng lĕ ôh. Anŭn yơh jing, yua hơget lĕ, anŭn yơh jing, tơdah ta lĕ anŏ, gah anŏ pô phŭn kơ ta, ta kăn pơsong lĕ mơ̆n. Tơdah ta lĕ anŭn, ô, ƀing pơ̆n anai, wĭt lĕ, anŏ ngă tơ anai ngă adih, kiăng kơ răm ană ƀôn sang, răm kơ plei pla, răm kơ ayŏng adơi ta dŏ anai. Ta kăn hmâo tơlơi tui mơ̆n, kiăng kơ djru kơ ñu. Anŭn abih bang tơlơi anŭn ta, anŏ ta lăng anŭn ñu. Tơ prŏng hloh ñu lĕ pô pă anŏ prŏng hloh ñu. Ñu prŏng pô kơ phŭn ñu, pô git gai, pô wai lăng, pô kơ mjing. Ñu tui wai lăng kơ djuai ania ñu pô, hiư̆m pă djuai ania ñu thâo anŏ. Mơ̆ tơlơi pơhiăp. Anŭn abih bang tơlơi anŭn. Pô ruai tơlơi anai, ƀôdah ayŏng anai adơi adih, ƀôdah tơpul anai tơpul adih, leh ñu hmư̆, leh ñu hil, ƀôdah ñu nač, ƀôdah ñu lĕ, ơ, ană ayŏng anai adơi adih hiăp ta, hiăp ta, hiăp anai adih. Kâo kăn huĭ. Yua kơ lĕ, yua dah abih bang tơlơi kâo hrup tơlơi ta djai lĕ jing sa čô mơnuih djai lĕ. Tơdah ta ƀu anŏ, ƀu hiăp ôh, ƀu dưi phan ôh, ƀu dưi lĕ ôh, leh anŭn, hiư̆m pă ta thâo hrăm anai. Anŭn yơh, ta thâo dưi lĕ, ta thâo dưi pơkra kah ta dưi pơhiăp leh anŭn, ñu thâo pơkra tui brư̆, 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 ñu prŏng tui, glông tui, hlar tui, hiư̆m pă jing sa čô mơnuih kơ jing, hiư̆m pă jing sa čô kơ lŏn čar, hiư̆m pă jing sa čô mơnuih păn bruă, anŭn kah ta dưi jing dưi wai lăng kơ ană ƀôn sang lĕ. Anŭn kâo bơni kơ Adai, anŭn jing anŏ abih bang anŏ tơlơi anŏ pran jua mĭn, leh anŏ hăng tơlơi hluh kâo lĕ, jing tui anŭn lĕ, jing anŭn kâo kiăng kơ anŏ kah hăng ayŏng adơi ta. Hiư̆m pă tơdah ƀing ayŏng adơi ta hmư̆, leh djơ̆ ƀôdah ta hiư̆m pă, leh ta git gai ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ta git gai kơ djuai ania ta ñu dưi, leh anŏ hơđơ̆ng, leh anŏ kiăng kơjăp, leh anŭn ƀing ih mă tŭ, leh ƀing ih či mra ƀing ih či ngă đĭ bruă ih či prŏng tui, leh tơnap ñu. Anŭn, ta hrup ta lĕ ta ngă, lĕ ngă hăng kiaŏ tui tơpul lĕ, tơpul anai wai tơpul anai, tơpul anŭn wai tơpul, tơpul adih wai tơpul adih, sĕ ta jing. Anŭn ñu jing abih bang tơlơi anŭn lĕ jing prŏng. Jing ai đôč, anai đe lĕ jing sosial đôč. Anŭn ñu kâo kiăng lĕ abih bang lĕ, samơ̆ pul anŭn tŏ pul adih tŏ pul adih. Samơ̆ pô gơ̆ng hơjăn đôč. Pô gơ̆ng anŭn lĕ jing pă ñu dưi lăng klĕ kơ ană ƀôn sang ñu. Dưi hiư̆m pă leh ñu thâo tŭ lông kơ ană ƀôn sang ñu. Anŭn abih bang tơlơi anŭn. Anŭn yơh jing ră klăm anai kâo bơni kơ Adai, bơni kơ abih bang leh ayŏng adơi ta hmư̆, leh wơ̆t kơ tơdeh, wơ̆t kơ ayŏng tha, leh hiư̆m pă, leh ta hiăp mă video anai ăt hmâo yơh ayŏng adơi ta ñu kah krah wang. Ñu lĕ tui anai, ñu lĕ, ôh, ñu pơ anai ngă tui anai, ngă tui anai, ngă tui anai, čang răm kơ sang, čang răm kơ ană ƀôn, ană plei pla răm kơ tơpul. Kâo lĕ bruă anŭn lĕ jing bruă kơ ñu yơh. Tơdah ñu thâo hluh, ñu ủng hộ ta. Tơdah ñu ƀu thâo hluh ôh, ñu nač yơh. Tơlơi ta hiăp, tơlơi ta laĭ, leh tơlơi ta pơprŏng đĭ, leh tơlơi ta pơčuh mơ̆ rai. Anŭn kâo bơni kơ Adai. Anŭn kâo čih tui anŭn, tui anŭn, kâo kơ pô. Kơ Adai. Nao kơ bơni kơ ih mơ̆n ayŏng tha, leh kơ ñu leh wa Mher kâo pơklah nao rai dơ̆ng. Anŭn yơh wơ̆t kơ wa ñu Mher, pơprai kơ tơlơi ta lĕ anŭn yơh. Tui hăng ih ƀuh anŭn hiư̆m pă, tui hăng ayŏng či blŏ laĭ, leh anŭn tơlơi ta pơklah nao rai. Jing hĭ ta lĕ anŭn kơtư čăm ƀôh, dăng ta pô anŭn lu prŏng biă mă. Samơ̆ ta lĕ anŭn Tơlơi ta kiăng pơkra, tơdruă ta pô, ta pơhiăp đĭ anŭn lĕ ta huĭ. Anŭn yơh, ta lên án sa cộng sản mơ̆, sa tơlơi cộng sản ngă. Pơ yơh Yuan lĕ nội bộ ta pô, ih lĕ nội địa ta pô, ăt dŏ lu tơlơi prŏng, lu tơlơi rŭng răng, lu tơlơi pơkah, lu tơlơi pơdjŏ, lu tơlơi pơgăl. Anŭn yơh, ta lĕ ta blah sa pơdih, samơ̆ ta lĕ mơ̆ng, yơh ta lĕ bơni Ơi Adai, ta lĕ yơh ta lĕ mơ̆ng kơnuă kơnă arăng, tất nhiên lĕ ñu mâo kơnuă yơh, tơdah lĕ bruă lŏn čar ñu mâo kơnuă, arăng mŭt ta pơrai, ta ƀăng lam, anai dih ta ƀăng lam. Anŭn yơh ta brŭ mơ̆ng krah kơ hlung ta pô, jing hrup yơh anŭn mơ̆n ră anai, anŭn yơh kâo ƀuh, jing ta lĕ ayŏng adơi ta pơ Thái Lan, ñu mâo yêu cầu brơi kơ ta, ta lĕ ta giải tỏa brơi kơ tơlơi ta lĕ ƀôh jăm ƀing ayŏng adơi ta pơ Thái Lan, lĕ ƀơ̆ng sâo, ƀơ̆ng meo, lĕ klĕ dŏ Thái, lĕ anŭn lĕ ngă kơ dŏ gơnam dram Thái anai dih lĕ anŭn, lĕ đuaĭ glaĭ lĕ anŭn ta lĕ anŭn ƀing pơ čar Mi lĕ mâo tơlơi ƀôh jăm hĭ ƀing ñu, ƀing ayŏng adơi ta pơ Thái, anŭn yơh, hiư̆m pă ƀing ayŏng adơi ta pơmĭn, ƀôdah tơlơi ta anŏ ih čuh lum mĭt ayŏng adơi plơi pla, ƀôn sang ta pô, wăt ƀing pơ Mi, wăt ƀing pơ Thái, kiăng kơ ta lĕ rơnŭm hơdang ta pô, lĕ anŭn tui ih mâo lăng mơ̆n anai, wa ñu. Tui anai jing hơ kâo laĭ glaĭ blung hlâo, kâo bơni kơ ih laih anŭn bơni kơ Ama Huin mơ̆n. Kơ abih bang rĭm čô ƀing ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Jing kâo hmư̆ anai, jing rơđah rơđông yơh. Tui hăng kâo ƀuh anŭn kơ tơlơi bruă kơ Yuan. Jing ñu kiăng pơrŭng ta. Tui ih lĕ tơña ană ƀing lu gah ngă công an anai, ngă thôn trưởng anai, hiư̆m pă ană ƀing ñu anŭn dŏ mă bruă kơtang kơtip kơ Yuan, yua kơ prăk soh sel đôč. Laih anŭn dơ̆ng ƀing lu kơnuk kơna ñu mơit kơ ƀing lu kai tơngan ñu, kar hăng čơ̆ng tơngan ñu rai truh pơ čar Thái anai. Ƀơ̆ng meo, ƀơ̆ng sâo, ñim tơpai anŭn, ƀing tơpul ƀing ñu ƀơi anŭn. Yơh, ih laĭ yơh. Tơpul ƀing ñu yơh anŭn. Tơpul ƀing ñu, yua anŭn ñu kiăng pơrŭng ta. Samơ̆ ñu kiăng yap kơ ƀing lu tơpul ƀing ta mơnuih đaŏ anai dih anŭn. Kâo ƀu ƀuh ôh. Tŏ mơ̆ng kâo rai pơ anai anŭn, 90 thŭn anai ƀơi anŭn. Tŏ mơ̆ng čar Kur truh anai anŭn 11 thŭn ƀơi anŭn. Kơnơ̆ng kơ sa kơčŏk tơpai dih kâo ka hmâo mơ̆n. Yua anŭn anai jing hĭ yua kơ ƀing lu Yuan anai ñu juăt kơ ƀuh ƀing lu thôn trưởng anai, già làng anai, công an anai, juăt kơ ƀơ̆ng sâo mơ̆ng plơi dih. Yua anŭn anai ñu mơit hĭ kơ čơ̆ng tơngan ñu mơ̆ng dih anŭn. Nao klip pơ ta anai ñu pơrŭng yơh. Tơdah ñu ƀu pơrŭng kơ ñu ƀu klĭ sâo arăng anŭn kơ kiăng kơ ngă kơtar ƀu thâo anai. Yơh, ih laĭ yơh, mơ̆ sâo. Jing tơpul ƀing ñu anŭn juăt kơ ngă klĭ mơ̆ng plơi dih mơ̆n. Yua anŭn anŭn abih dih anŭn ta khŏm pơhaih kơ čar Amerika dih. Kiăng ñu rơđah thâo hluh. Wă Amerika cộng sản hmâo pơ anŭn mơ̆n. Yơh, ih laĭ yơh. Ƀing lu ƀơ̆ng mơñum kơtang kơtip pơ čar Mi hơ anai anŭn ƀing tơpul cộng sản, ƀu djơ̆ kơ tơpul kơ ƀing ta ôh. Chính xác, ih laĭ mơ̆ sâo. Tơdah pô lơi ñu huă ƀơ̆ng pơ čar Canada dih ăt kơtang kơtip mơ̆ng mông anai, ƀing ñu anŭn tơpul công an, ƀing lu cộng sản yua ñu yơh. Anŭn yơh, mơ̆ sâo. Yua anŭn ñu laĭ ngă kơ ta. Anŭn Yuan ñu laĭ vừa cướp vừa la làng. Yua anŭn anai jing hơdôm wơ̆t laih ƀing lu anai yua kơ chủ tịch pơ ƀăng djai ta anai. Ñu nao. Djŏp dram ta. Wơ̆t kơ kơnuih anŭn, kơ ră, kơ tơlơi Rơđê ta laĭ kơnuih. Tơlơi Pleiku laĭ anŭn tŏng klơi anŭn. Kâo bưp ñu mơ̆n. Ñu dŏ ruă ngă tơkai ñu, ñu ƀing kŭt anai. Chủ tịch ñu. Yua anŭn anai jing hĭ rĭm čô ƀing ta kâo laĭ anŭn luă gŭ hăng tơlơi pơpŭ. Tơlơi pơhiăp ƀu rơngiă ôh kơ prăk blơi, biă dah ruah kơ tơlơi pơhiăp mơ̆n. Yua anŭn anai jing hơget. Ƀing lu pô lơi ñu đuaĭ mơ̆ng plơi. Ñu wơ̆t glaĭ pơ klon, anŭn kơnuă Việt Minh yơh. Wơ̆t kơ ană mơ̆n kâo pô. Dah ayŏng adơi kâo pô, ñu wơ̆t glaĭ pơ plơi anŭn ƀing kơnuă Việt Minh yơh. Tơdah ayŏng adơi kâo pô mơ̆n nao truh pơ Canada, nao truh pơ Amerika dih. Ƀing ñu ƀơ̆ng mơñum kơtang kơtip. Anŭn ƀu djơ̆ kơ bruă ta dơ̆ng tah. Bruă yang sat gai ñu yơh. Yua anŭn anai rĭm čô ƀing ta tơdah anai ƀing lu ayŏng adơi ta anŭn kơ arăng ƀâo hlâo arăng yap kiăng kơ rŭ brŭ đĭ kơ mơ̆ng tơlơi đaŏ ƀing ta mơit hĭ. brơi kơ rĭm ƀing lu khua pơtô. Laih anŭn kiăng kơ khua pơtô ñu nao pơlar kơ ană plei pla. Ană plei pla ta, ta jing hơbun ƀin rin tơnap. Rơnŭk ta ngă hlŭn thŭn ta ngă pơli kơđi ta kơ ƀă lar čar ta kơ ƀă truh yua ta kơ̆n tơl. Ƀiădah ta anăm hơr ôh mơñum tơl kơ anŭn. Arăng lĕ mơñum tơpai tơl kơ ƀlĕ ñă anŭn. Ƀơ̆ng čuă anŭn, tơl kơ ƀlĕ eh anŭn, jing bruă anŭn ñu ƀu hiam kơ ta ôh. Mơ̆ng anai ƀu djơ̆ kơ ta laĭ anŭn ta ngă kơ StreamYard anai kiăng ta laĭ hil kơ ană plei pla tui anai ƀu djơ̆. Laih anŭn ta kiăng pơrơđah kơ bruă ƀing lu tơpul kơnuk kơna ñu mơit kơ ƀing lu ngă jơ̆ng tơngan ñu anŭn. Ñu mơit jơ̆ng tơngan ñu pơrŭng ta anŭn, mơ̆ng plei ñu pơrŭng mơ̆n, mơ̆ng Kur ñu pơrŭng mơ̆n. Truh pơ Thái anai ñu pơrŭng mơ̆n. Ƀing ih pơ Canada ñu ăt pơrŭng mơ̆n, pơ čar Amerika dih ñu pơrŭng mơ̆n. Yua hơget lĕ ñu hơnai anai ñu lĕ blah ta anŭn kơnơ̆ng kơ hăng tơpai đôč yơh. Ñu blah ta hăng prăk djŏp djai lĕ. Ñu ngă blah ta hăng pai anŭn djŏp kơ ta luč laih anŭn. Ta thâo kơ hrơi mlam, hrơi mlam, klăm guah anai dih anŭn. Ta kơ nanao pai pai đôč yơh. Jing hơ kar hăng phát triển tiến bộ kơ văn minh ta anŭn, ơ ană plei pla kâo ih. Lŏn ala ia djuh kâo ih. Anŭn. Ơ ană plei pla kâo ƀôn sang kâo hơnai nanao hua kơ̆n truh. Mă djuh kơ̆n tơl. Yua hơget lĕ hơnai anai ƀing lu lŏn ta abih Yuan sua, hua ta abih Yuan čah, tơnah ta abih Yuan čư̆ yơh. Ta nao wŏk kơ djuh kiăng ngă kơ apui anŭn djuh cao su đôč ñu ăt ngă kơ ta mơ̆n. Yua mơ̆ng anai anŭn ăt bơni mơ̆n kơ kar hăng lu čar ñu hmâo hợp tác hĭ. Yua kơ bruă ñu hmâo hĭ apui, kar hăng gŏ apui, hmâo gŏ apui strik anai dih anai ñu plai biă. Tui ih kơ tơña kơ amăng tơlơi kơ ƀơ̆ng sâo, ƀơ̆ng meo, pĕ klĕ ñăm Thái, laih anŭn dơ̆ng pĕ ƀing lu boh kruai, ƀing gĕt gŏt anŭn. Tui kâo mơ̆ng anai kâo ƀuh klă yơh. Leng kơ jơ̆ng tơngan ƀing lu Việt Minh soh nao pơ anai. Wơ̆t kơ ñu hil hĭ kơ kâo kơnh kê kâo tŭ mơ̆n. Kâo yap ƀing lu ñim pai anŭn jing ƀing lu kơnuă Việt Minh soh sel yơh. Mrô sa ñu kơnuă Việt Minh, mrô dua dơ̆ng ñu kơnuă Cộng Hòa. Yua kơ tơpul ƀing ñu anŭn gưt đaŏ ôh. Ñu hmâo prăk mơ̆ng anai mơ̆ng dih anŭn anŭn. Noel, arăng anŭn Noel jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai kơtang tip biă mă arăng hơdơr kơ Ơi Adai. Samơ̆ Noel anŭn anai ƀing ñu anŭn yŏk kơ dôm kĕt bier mơ̆n anŭn. Laih anŭn kơ̆n djru ană plei lĕ mơ̆n ta ƀuh. Jing hơwơ̆t kâo pô anŭn kâo ka djru djơ̆ đă ană plei ôh, ƀiădah ñu kâo ngă bruă anŭn anŭn. Anai kâo ƀuh kơ bruă anŭn mơ̆ng thŭn 2001. Kâo ƀuh anŭn. Kar hăng bruă ngơr đôč. Bruă ta sĭt sĭt biă mă yơh. Ƀing lu mơnuih ñu hloh pơ čar Mi hloh biă mă yơh. Hloh pơ Canada hloh biă mă yơh. Hloh pơ Phần Lan hloh biă mă yơh. Samơ̆ nao tuč ñu ta đuaĭ anŭn anŭn lăng ngui bruă kar ngui ngơr čơđai ngui ngơr đôč đač. Truh mơ̆ng anai anŭn mơi pơ hơnai anŭn dŏ đom amăng čar Thái lĕ. Pơkla pơsal lĕ ƀơ̆ng sâo ƀơ̆ng meo. Arăng gưt tŭ. Yua anŭn yua Việt Minh anŭn anŭn. Jing hrup hơget lĕ. Kơnuă anŭn Yuan ñu brơi prăk. Prăk kơ lơi. Prăk kơ ƀing ngai ƀing lu ayŏng adơi gah Jrai ta. Yua hơget lĕ ta ƀuh. Klang ñu čem sâo. Sâo anŭn ñu kĕ glaĭ pô yơh anŭn anŭn. Gơr lĕ anŭn anŭn jing hĭ ngă gah ñu, ăt ñu khŏm koh glaĭ lĕ yơh. Gơr jong kyâo, drŏng glaĭ kyâo yơh. Anai ñu tŭ kơnuă Jrai bai ta, ană mơ̆ng tơñar ta pô, ñu ngă glaĭ kơ ta pơ čar Thái. Anai kâo kiăng kơ rĭm čô ƀing ta pơmĭn glaĭ kơ bruă anai. Tơdah pơ Canada ñu tơña, ơ, yua kơ ƀơ̆ng sâo, yua kơ ƀơ̆ng meo, yua kơ ƀơ̆ng klĕ. Ƀu djơ̆ ôh anŭn. Bruă anŭn Việt Minh gai, Việt Minh mơit ƀing ñu anŭn. Ñu kiăng pơrŭng mơi đôč. Yua anŭn ta ƀuh mơ̆ng anai năng kơ cốt lõi kơ anai Yuan ñu laĭ năng chất lượng. Chất lượng kơ ƀing lu mơnuih đaŏ ta kiăng biă mă yơh. Samơ̆ ta hơnai ƀu hmâo chất lượng ôh, kâo ƀuh kơ amăng čar Thái anai. Chất lượng chỉ một số ít đôč. Leng kơ ƀu hmâo chất lượng ôh. Yua anŭn yơh kâo ăt bơni kơ Ơi Adai ih tơña kơ bruă anŭn kâo ră ruai kiăng kơ hmâo mơ̆n kơ abih bang yua kơ prăk. Kiăng kơ pô git gai wai lăng, ƀing lu khua pơtô, ƀing lu khua păn akŏ kơdrĭč čar, kơdrĭč čar anai dih ta kiăng biă mă yơh. Akŏ arăng pô hlâo arăng yap, ta kiăng mơ̆n lŏn ta rơngai glai ta mơak. Ƀu kiăng ôh kơ ră arăng anŭn kơtư̆ juă pĭ pet ta nanao. Yua anŭn mơ̆ng anai kâo ƀuh anŭn. Ñu anăm pơkla kơ ƀing ta ôh, tơdah ta ka, jai ta ka ƀuh hloh. Hiam hloh ñu iâu laĭ gum djru ta. Tơdah ñu laĭ, ô, ta ƀu thâo hloh pơ Canada, ƀu thâo čar Mi anai dih anŭn, yua kơ ƀơ̆ng sâo, yua kơ ƀơ̆ng meo. Ñu săl bruă anŭn ƀu djơ̆ ta. Anŭn ƀing ñu leng kơ pô mơ̆ng čar Mi tŭ mơ̆n. Ñu yap ta tŭ anŭn, ƀing tơpul anŭn jing hă tơpul kơ ƀing lu cộng sản yơh. Anai kâo tui laĭ anŭn hlăm tam yơh. Kâo kiăng kơ StreamYard ta anai anŭn kiăng kơ ƀuh abih bang kơ đơr hơr djŏp čar hlăm tam yơh. Kiăng kơ ană Jrai ƀai ta mơ̆ng tơñar ta tỉnh ngộ. Kơ ană ta laĭ anŭn mơ̆ng anai anŭn jing hĭ ta ngă list, ta ngă danh sách kơ ñu iâu kơ kar hăng ta laĭ anŭn mơ̆ng tơñar, indigenous. Ta laĭ anŭn jing hĭ kar hăng abih ƀing ta anŭn jing hĭ người bản xứ sosel yơh. Yua anŭn đa lu mơnuih ñu nao ngơr, nao nao glaĭ, nao nao glaĭ jing hĭ ƀing lu mơnuih ñu gleh mơ̆ng sang truh pơ anai anŭn, tơnap tơnap anŭn jing hĭ ta anŭn ảnh hưởng kơ ƀăng UN, kơtang kơtĭk. Ảnh hưởng abih kơ čar hlăm tam yơh. Kơ ană mơ̆ng tơñar ta nao glaĭ, nao glaĭ ƀing lu tơpul ñu ngơr kơ ta. Anŭn kâo kiăng ră biă anŭn kơ mơ̆ng anai pơ anăp, wơ̆t kơ ih mơ̆ng dih, mơi pơ anai, tơm brơi anŭn kâo hiăp bit mơ̆n, mă či nao mơi či gir yơh kơ bruă anŭn. Thâo krăn hlăm tam yơh, kiăng kơ kar hăng nao kơ tơlơi chất lượng hlăm tam yơh. Mơi či gir pơ anai, laih anŭn ƀing ta pơ dih anŭn ăt kơnar kơ ta mơ̆n gir iâu laĭ kơ mơi pơ anai mơ̆n. Anai kâo jing hĭ laĭ glaĭ kơ tơlơi kar hăng ta laĭ kơ tơlơi bruă mă kơ rĭm čô ƀing ta, kơ ană plei pla ƀing ta. Ta hning rơngot biă mă yơh. Yua kơ ta kiăng kơ phŭn kha hla čao. Ta kiăng kơ phŭn čung ñu jing. Ta kiăng mơ̆n kơ kyâo ta anŭn ñu hmâo kha, hmâo phŭn, hmâo čơƀeng, hmâo čơnat, ñu hmâo bơnga, ñu hmâo boh. Wơ̆t kơ adai ta, ta kiăng kơ hmâo hroh, anŭn ăt hmâo pơjeh, adai ta thâo huă mơ̆n. Rĭm ta anŭn pla ƀing plôm, ƀing ngai tơr tơi anai dih djŏp hơdră mơta ta kiăng hmâo ƀơ̆ng sosel. Wơ̆t ta bruă hĭ kơ ƀing ta anai ta ur jrô anai ta kiăng kơ tơlơi rơngai biă mă ñu. Samơ̆ anŭn ƀing lu mơnuih ñu đuaĭ anŭn đuaĭ ngơr. Anŭn lah kâo kiăng kơ đuaĭ kar hăng tơlơi čut klao anai kâo kiăng ră ruai rĭm čô ƀing ta anŭn ih hmâo tơña kơ bruă anŭn kâo laĭ glaĭ anŭn. Rơđah mơ̆n mơ̆ng anŭn, hmư̆ tơlơi pơhiăp rơđah mơ̆n. Rơđah ngă biă mă. Rơđah. Huĭ kơ kơnơ̆ng kơ hiăp mơ̆ng bah đôč anŭn jing hĭ mơ̆ng gah ngă video ta anŭn kơnh anŭn jing hĭ ta pơjing anŭn ƀu hmâo kơ tơlơi rơđah anai dih anŭn jing ñu ƀu hiam ôh. Anai kiăng kơ ană plei pla ñu hmư̆ klă yơh, mơ̆ng tring Krông Hing ta, tring Krông Pa, tring Ia Pa, tring Yun Pa, đa truh pơ tring Čư̆ Sê, Čư̆ Pưh anai, Ia Grai, Čư̆ Prŏng, laih anŭn nơ̆ng Čư̆ Pah, djŏp anŏ anih. Mơ̆ng anai ta ƀuh yơh mơ̆ng Plei Ku, ta anŭn arăng lơ̆m lơ bơ. Nao brơi kơ ta ƀiă pơ Bình Định, hơ anai arăng ngă tơnap kơ ta, kiăng ngă hră mơar, hră ƀing lu ană mơ̆n ta tơkeng, hơ anai ăt ta tơnap mơ̆n nao ngă khai sinh. Hơ anai ñu ngă ta djŏp hơdră mơta yơh. Anŭn anai ñu brơi hĭ kơ mơ̆ng Plei Ku ta, Ƀiă pơ Bung Beng dih, ƀiă pơ gah Bình Định bơ. Biă anŭn Ơi Adai ñu brơi, ñu pơpă ñu či nao, ñu či đuaĭ glaĭ pơ ia dih bơ lah, kơnang grai kơ anŭn. Anai kâo nao kơ ră ruai mă ang, kiăng kơ ta lir bit, kiăng kơ ta kar hăng gŏp ih dơ̆ng mơ̆n kơ tơlơi pơhiăp anŭn jing hĭ dôm kơ tơlơi kơƀah anŭn, anŭn kiăng ană plơi pla ñu ƀuh, ñu hmâo wơ̆t kơ like kơ dah lĕ comment, hmâo share, dah lĕ subscribe anŭn ta kiăng biă mă yơh mơ̆ng kơ pran jua ană plơi pla. Kơnang anŭn Yuan lĕ anŭn dân giàu mới là nước mạnh anŭn. Ană plơi pla ta khăp kơ ta mơi, ană plơi pla ta ñu pơđĭ ai ta mơi, laih anŭn dôm bruă ta anŭn wơ̆t kơ mơnơ̆ng anet prŏng tơ kông rơmŏng rơwang anai dih, anŭn kơtang tŭ wăt anai dih. Mơ̆ng arăt glô klang ƀing ta anŭn, anŭn ta gir anŭn. Jing khŏm hmâo tơlơi truh sa sel yơh. Tui hăng kơ kâo pơmĭn kâo pô anŭn mơnuih anet neo rĭm anŭn hiư̆m thâo khĭn hĭ kơ tơlơi ur jrao. Kơ thŭn 2001, 2004. Yua Ơi Adai lah. Anŭn yơh. Kâo ƀuh tơlơi kơtang anŭn yua Ơi Adai, yua kơ ta gir gir biă mă yơh. Đa ayŏng adơi ñu hmâo tơlơi mơyun kâo bơni Ơi Adai. Mơit hĭ, kơ ƀing ñu anŭn hloh hĭ pơ čar kar hăng anŏ anih kơ rơnŭk rơnua biă, wơ̆t kơ tơlơi tơnap dŏ mơ̆n samơ̆ anŭn ñu kar hăng rơnŭk rơnua biă, kơnang Yuan ñu laĭ anŭn bên bờ tự do biă anŭn, anŭn. Ñu plai biă anŭn, anŭn. Samơ̆ anŭn gah mơi anŭn kơnơ̆ng kơ quyền sống ăt dŏ tơnap mơ̆n Yuan dŏ čăk tui klon mơi, ƀơi jai kơ tự do pơpă lĕ hmâo. Anŭn yơh. Anŭn kâo bơni jing hĭ kâo kơnơ̆ng kơ klah jun, kiăng kơ ayŏng adơi ta pơgop dơ̆ng kơ mơ̆ng tơlơi pơhiăp anŭn jing hĭ. Kơnang Yuan anŭn nói ít hiểu nhiều, nói nhiều cũng vậy thôi, anŭn. Jing ta hiăp mă dôm anŭn anai djŏp laih. Dôm bruă sat, mơ̆ng plei truh pơ Thái anŭn, bruă yang sat sa sel, ƀing jơ̆ng tơngan Yuan sa sel yơh anŭn. Kâo tuyên bố anŭn hlăm tam yơh anŭn. Ok. Ñu hil kâo kơnh gê kâo pơthâo, samơ̆ kâo tuyên bố anŭn hlăm tam yơh. Kâo bơni kâo ră ruai abih anŭn. Bơni kơ ih mơ̆n, laih anŭn, tơlơi pơmĭn kâo, tui anai, kâo mă tơ anŏ ayŏng ƀlŏr, kơ tơ anŏ anai, jing kâo hmâo tơlơi, yua tơlơi pơklah wĭt anŭn rai, kơ tơlơi găl djŏ. Jing hĭ tơlơi anŭn, brơi kơ abih bang ƀing ayŏng adơi plơi pla ta wơ̆t dŏ tơ Mi, wơ̆t Canada, wơ̆t ƀing pơ tač rơngiao, đặc biệt lĕ kơ ƀing čar tơbiă lĕ mơ̆ng čar Kur, mơ̆ng čar Thái Lan, truh pơ čar rơngai. Jing hĭ anŭn yơh. Hlâo kơ ta čap, ta či laĭ kơ ayŏng adơi ta pô. Jing hĭ yơh ta laĭ kơ ta pô mơ̆n. Jing hĭ mơ̆ng drơi jăn pran jua kơđeh čar ta pô. Jing anŭn. Anŭn yơh tơbruă ta lĕ bruă sat. Ñu điêt thiêt mơ̆ samơ̆ ñu lar prŏng tañ biă mă. Samơ̆ bruă ƀing ayŏng adơi ngă hiam. Ta kiăng kơtư̆, yơh lĕ gơ̆m hĭ tơgŭ dih, yơh tơlơi khĭn, tơlơi jhŏng ƀing ih gơ̆, tơlơi ƀing kơ hiăp đĭ anŭn kiăng gơ̆m hĭ kơtư̆ hĭ gơ̆, ta kiăng pơdah đĭ. Jing hĭ sa čô mơnuih ngă snăn. Tơdah ta ih yơh ih wa ñu mơhai lĕ kŭng bruă cộng sản mơ̆, ƀu hmâo bruă mơ̆ng pă ñu rai yơh. Anŭn yơh. Ta lĕ anŭn, yơh, ayŏng či ƀlŏr ñu laĭ anŭn. Ta lĕ anŭn ta kiăng kơ ta, ta pơhiăp ta lĕ anŭn ta kiăng kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla ta hmư̆, kiăng kơ ƀing ayŏng adơi plơi pla ta tui, ƀôdah bruă hiam, lĕ brơi ƀing ta hrăm tui. Đăm ƀing ta yua hmư̆ lĕ anŭn ta lĕ bruă ƀuh, bruă ƀă anŭn, lĕ ta yua pơlaĭ mă, ta yua pơmĭn mă, ƀôdah ta lĕ yua mjing mă, ƀôdah ta huĭ kơ pô anai mă tơpul ta, ƀu dưi mă tơpul ta tơlơi kiă kriê. Tơdah lĕ bruă lŏn čar ñu ƀu hmâo tơlơi anŭn ƀing ayŏng adơi. Ƀu či ƀlŏr ñu laĭ, tơpul anai čang wai ñu, pul dih čang wai ñu, pul dih wai ñu. Lĕ pha lŏn čar, đu lŏn čar, hơpŏh čơlai anŭn hmâo kơ čô hơpŏh plơi đôč, hơpŏh plơi kăm pha mơ̆. Jing tơlơi anŭn ñu ƀu djơ̆, tơdah ƀing ta xem xét wĭt kơ tơlơi anŭn ƀing ayŏng adơi ta mĭn wĭt. Samơ̆ tơbiă mơ̆ng ta mơ̆ng pran jua ta ƀuh, tơpul anŭn dih, tơpul dih dih. Anŭn ta kiăng kơ trả thù kơ tơpul anŭn, ta kiăng kơ pơglưh tơpul anŭn. Ta yua mơ̆ng tơlơi ƀai, yua mơ̆ng tơlơi sat, ta yua lu mơta ta ngă kơ bruă ayŏng adơi plơi pla ta pô. Jing bruă anŭn, jing ta lĕ. Tơdah ta tui hăng ta, ƀu djơ̆ bruă hiam mơ̆, bruă anŭn bruă yang sat. Samơ̆ bruă ta ngă bruă anŭn, jing yơh Yuan lĕ ai là người lợi hưởng kơ anŏ thế ta ngă anŭn ăt cộng sản. Jing ta ƀu nao ôh mục tiêu kơ rŏh gah ta dih, ta blư̆ ta teh ƀơdang mơ̆ng tơdruă ta pô, ta blư̆ ta čăm mơ̆ng tơdruă ta pô, ta pơnah anŭn bruă ta pô. Jing anŭn lĕ ta tơ, yơh ta lĕ mơ̆, ta lĕ, là suy yếu đi cái bản chất, cái bản thân, cái sự đoàn kết của chúng ta. Jing anŭn ta pô yơh, pô brăm, pô brai, tơlơi dui, tơlơi kơtang, ta yơh English lĕ reduce. Jing ta rơduh si ta glăm lui hĭ anŏ tơlơi kơtang, tơlơi khĭn ta anai dih ta pô. Jing pơtă chia rẽ tơ, chia rẽ tơ, ta lĕ pơklah wĭt mơ̆ rai. Jing anŭn lĕ ta yơh pô ta lĕ pơrăm pơrai, yua anŭn ta pô. Ƀu hmâo arăng, jing hĭ chính bản thân ta pô. Anŭn jing hĭ tơlơi hrơi mơ̆ng ta. Anŭn yơh kâo kwưh kơ ƀing ƀơi čar Mi. Anŭn yơh abih bang ƀing ayŏng adơi ta ƀơi čar Mi, dŏ ƀơi čar Mi, ƀơi Canada, ƀơi čar lu čar tư bản ta lĕ. Tơdah ta hrơi truh ƀơi anai, anŭn lĕ cơ hội kơ ta yơh UN ñu lĕ, ih nao pơ dih lĕ cơ hội kơ ih lĕ 100% ih quay trở lại, ih làm lại cuộc đời ñu lĕ. Jing anŭn yơh ta hrơi truh ƀơi anai, anŏ đường lối UN ñu ƀuăn rơ̆ng kơ ta yơh ñu phỏng vấn kâo ñu lĕ làm lại cuộc đời lĕ quay trở lại đầu tiên lĕ yơh ta lĕ tơkeng wĭt dơ̆ng. Ta nao sang hră anai, ta hrăm wĭt dơ̆ng anai, ta mlih tơlơi hơdip anai, mlih djŏp mơnơ̆ng ta. Samơ̆ ta hrơi truh ƀơi anai lĕ. Bruă hơget ta ngă. Ta hiăp nao kơ ayŏng adơi ta pơ Thái Lan, lĕ gơ̆ ƀơ̆ng asâo. Ta hiăp nao ayŏng adơi ta pơ Thái Lan, lĕ klĕ dram gơnam Thái, pơrai dram gơnam Thái. Ta ƀuh mơ̆, ta ƀu thâo ƀuh ôh. Jing kâo dŏ ƀơi anŭn 6 thŭn, ƀu thâo ƀuh ôh, ƀơ̆ng asâo mơ̆. Samơ̆ mơ̆ng bah sap lĕ hmư̆. Samơ̆ ƀuh, ƀu thâo ƀuh, ta čang kơ bằng chứng căn cứ, anŭn ƀu thâo ƀuh ôh. Hlơi hmâo mơ̆ng anŭn, yơh wa mơ̆ hơr lĕ, kâo trích lĕ mơ̆ hơr mơ̆ng cộng sản. Anŭn yơh tơdah ta pran jua ta sat. Mơ̆ng anŭn yơh cộng sản ñu mŭt mơ̆ng ta, ñu brơi bruă hiam kơ ta. Bruă hơget bruă hiam kơ ta, yơh ñu lĕ. Tơdah ta jum pai anai, ta đaŏ mơ̆n tơlơi rơngot hning ta anai. Ñu ta anai, ta lĕ, anŏ ta lĕ, ñu pĕ thỏa mãn cuộc đời ta anŭn anai. Anŏ kơ ta thĭ thot anŭn anai, jing ta nao yơh, bruă sat bruă ƀai ta pơrai, dăng ta pô kĭ, ta pô anŭn ta pô. Jing anŭn yơh, abih bang ƀing ayŏng adơi ta dŏ čar Mi. Cơ hội ih prŏng biă mă. Jing ih truh laih, ƀơi čar Mi, ƀơi čar Canada, jing anŭn yơh, cơ hội ih ƀu hrăm, ih ƀu mlih, tơlơi hơdip ƀu mlih. Ih dŏ tui pơrai, tui pơrăm, djuai ania ta pô, ƀơi anŭn djuai ania ta pô. Jing mơ̆ng anŭn, anŭn pran jua ta lĕ, cộng sản ñu mŭt yơh. Ƀu hmâo mơ̆ng ôh, jing yơh mơ̆ hơr lĕ. Jing anŭn yơh kâo ƀuh tơlơi wa mơ̆ hơr či tung lĕ či trích mơ̆ kŭng lĕ ta lĕ soi, lĕ abih bang djuai ania ta thâo. Anŭn yơh tơlơi ta lĕ, đăm ƀing ta hyu pơmĭn, đăm ƀing ta hyu ngă, đăm ƀing ta hyu pơrăm tơdruă ta pô. Brơi ta hmâo tơlơi pơtô pơblang bĕ, brơi ta hmâo tơlơi čuh đŭm bĕ, brơi ta hmâo pŭ kơ tơdruă ta pô, ta dŏ ta tơngiao. Yua kơ dŏ anai, hmâo mơdrŏng sah arăng truh tơdeh, kơ hmâo tơdeh, samơ̆ tơlơi čuh đŭm kơ hmâo klĭ. Lĕ tơlơi ta lĕ, yua ta lĕ prăk kăk ta ƀu hmâo anai dih ta hmâo, samơ̆ sat ta hmâo gleh blơi, ta dưi mơ̆n čuh đŭm jơ̆ng tơdeh. Ƀu djơ̆ ôh lĕ hiăp tŏm, huĭ mơ̆n, anŭn huĭ mơ̆n, tơnơ̆ng yua ră rơkŭt, tơnơ̆ng yua hiăp rơkŭt jơ̆ng tơdeh plơi pla. Yua hmâo tŏ ta răng kơ ta hiăp mơ̆ng video ta pơtô pơblang, ƀôdah ta truh ta tơngiao. Bĕ ti ta kŭng hmâo ta hrăm hơget ta kiăng ta hrơi ƀơi anai. Yua ơi support ơi ngă lĕ. Kâo hrơi krŭ, ƀu djơ̆ kâo hrơi mă bruă ôh. Anŭn yơh ta krŭ, anŭn hơget ta kiăng krŭ, hiư̆m pă krŭ. Ta pơtô pơblang djuai ania, pơtô pơblang ană tơčô, ƀôn sang, čuh đŭm, tơlơi rơngot hning anai dih. Tui arăng ta ƀu hmâo, samơ̆ ta sa čô mơnuih krŭ, ta khŏm hmâo mơ̆ trách nhiệm bruă ta kơ ƀôn sang plơi pla, ană huĭ tơlơi rơngot hning. Ƀu djơ̆ lĕ ƀôn sang rơngot hning, mơ̆ ta rơngot anŭn kơtang, mơ̆ kâo rơngot mơ̆, ƀu djơ̆ anŭn. Tơlơi krŭ luôn luôn lĕ ta lĕ čuh đŭm arăng, ta hmâo tơlơi mơak, ta jing lă amĭ, jing lă ama, ta ƀuh tơlơi kơ tơnap tơdih. Samơ̆ ta ƀu čang čuh đŭm, mơ̆ ta jrôh, ta jrưng, ta hiăp kơ gơ̆, ƀrư̆ mă gơ̆, kiăng kơ gơ̆, anŭn ta lĕ thua kơ tơlơi sat ƀai ta pô. Anŭn yơh ră anai ta kiăng kơ abih bang ƀing ta dŏ tơ čar tơngiao ta pơlông tơlơi hiam, pơlông tơlơi jăk, pơlông tơlơi, yua ta lĕ anŏ hră Ơi Adai lĕ ta pơlông đuaĭ hăng tơlơi pă, tơlơi hnơ̆ng, tơlơi ngă hiam. Tơlơi pơđĭ jar ƀôn sang, tơlơi pơbla đĭ djuai ania čang kơ hmâo tơlơi jăk mơak. Đăm lĕ ta lĕ đuaĭ tơlơi kơtư̆ juă ƀing ayŏng adơi plơi pla ta truh ƀơi anŭn lĕ đuaĭ kơtư̆ juă. Ta lui hyu pơbla ƀơi bruă hiam kơ lăn kơtư̆ juă. Ta pơbla ƀơi bruă jhat kơ gơ̆, tui djơ̆ anŏ hiam, tui djơ̆ bruă ta ngă, djơ̆ mơ̆ mĭn anŭn. Ih hyu čuăt tơ anŭn, ơi, ƀing ñu ƀơi Thái Lan ƀơ̆ng asâo lĕ. Tơ ih hiăp ƀơi video, tơdah ih hiăp ƀơi video, ƀôdah ih pơtrŭn ƀơi dih mơ̆. Ih chắc chắn ih hiăp mơ̆ ƀing kơ công ty, khâu ƀing ih mă bruă, ƀing ih anŭn, Mi pơpran. Kâo pơmĭn. Ñu srăng hmâo, yua Yuan lĕ, ta lĕ hmâo apui kơ hmâo sap, hmâo sap kơ hmâo apui, ñu hmâo tơlơi. Jing tơlơi anŭn brơi ih mjưh, brơi ih mdơi, brơi ih pơbla tơlơi arăng ngă sat kơ ta, pơbla tơlơi arăng ngă ƀai kơ ta, pơbla tơlơi arăng sua mă lăm dêh kơ ta. Lui pơbla tơlơi anŭn, anŭn pơbla bruă. Lĕ djuai ania ta, ta ƀuh anŏ ƀơ̆ng ta yua, yua Yuan lĕ tự bịa đặt mă. Câu chuyện yua ta lĕ ngă mă, anai dih yua pơrăm pơra djuai ania ta pô. Tơlơi anŭn ta ƀu xứng đáng, ƀu ta ngă, ƀu ta ƀu djơ̆ kơnung djuai ania, anŭn lĕ kơ phản bội dân tộc. Ƀing anŭn. Jing anŭn kơ tội anŭn tội phản bội. Kơ tội anŭn lĕ kơ tội ta lĕ phản bội dân tộc ta pô anŭn ta pô. Jing anŭn yơh kơ tội ta lĕ chống lại loài người ƀing ta. Jing kơ ƀing anŭn. Anŭn yơh prŏng hloh kơ cộng sản dơ̆ng jơlan ñu nao. Čang pơdjai mơ̆ng ta, samơ̆ pơdjai ƀu djơ̆ đao ƀu djơ̆ dhŏng, samơ̆ mơ̆ng sap mơ̆ng lời tuyên truyền ñu mă mơ̆ng anŭn yơh arăng cô lập ƀing ta. Ƀu hmâo lơi nao mơ̆ng tŭ. Đôč ta tơngiao anŭn, ƀai ƀơ̆ng meo ƀơ̆ng asâo arăng tuyệt chủng arăng hmâo pơčang, hmâo pơčang hmư̆. Jing asâo meo lĕ hơdip hrŏm mơnuih, jing ñu hmâo yua lĕ lây nhiễm mơ̆ng mač anai, čăk kơtak anai, ƀơ̆ng mơnơ̆ng huă. Yơh ta, anŭn yơh ta hơdip hrŏm. Anŭn yơh arăng tôn trọng lĕ meo sâu lĕ có nghĩa là best friend hŏng anŏ ta tơlơi mơnuih. Mơnuih ta thâo krăl sâu, djơ̆ samơ̆ sâu ñu ƀu thâo krăl. Anŭn kơ ñu dŏ hrŏm ih ƀuh arăng ñu kĕ, ñu mgang anŏ ih ñu thâo. Ñu ƀu thâo sâu djơ̆ tŭ kơ pô ñu. Jing anŭn yơh arăng čon ƀơi anai lĕ sâu meo lĕ. Ta lĕ gơyut hiam hŏ. Anŭn yơh ta čang kơ abih bang ƀing ayŏng adơi plơi pla ta tơdah ta thâo ngă, laĭ brơi bruă, hăng kơ tŭ juă ta ngă sat kơ ta. Anŭn kơ ta. Anŭn yơh ih pơmĭn bruă ih ngă sat ñu dŏ nanao hlŏng lar hmâo ƀing ayŏng adơi. Ƀu hmâo. Ñu črang jưh, ñu črang tuč, ñu črang hal tuč. Abih bang bruă ñu črang yơh hră Ơi Adai ñu črang hmâo tơlơi tuč. Anŭn yơh tơlơi ih ngă sat črang hmâo tuč, tơlơi ih ngă ƀai črang hmâo tuč, anŭn črang hmâo tuč. Abih bang ñu hmâo soh, samơ̆ mơ̆ng ka pơtruh. Anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ta đăm ngă ôh bruă sat bruă ƀai, brơi tăm dơi, brơi tăm jưh, brơi đăm yua ta yua phaih. Ayŏng adơi plơi pla ta bruă ƀuh, ƀuh hmâo, ƀuh hmâo. Ta hiư̆m čut čeh mă. Ƀôdah ta trả thù cá nhân hă. Ƀôdah ta trả thù kơ tổ chức hă, yua tơlơi tơpul sang Ơi Adai anai, hăng tơpul sang Ơi Adai anŭn. Samơ̆ ảnh hưởng wơ̆t kơ ƀing hiam, ƀing tơpă, ƀing yơh ƀing ih kơ dŏ kông lăp, yua anŭn ảnh hưởng mơ̆n anŭn mơ̆n. Jing tơlơi khăp anai dih. Anŭn kâo ƀuh tơlơi anŭn. Anŭn yơh ta lĕ pơdjai sa čô, samơ̆ ảnh hưởng abih djuai ania ta pô, anŭn ta pô. Anŭn yơh ta thâo kơ tơlơi ƀing ngă, yua anŭn ƀu hiam, ƀu mơak, mơnuih anŭn ƀu djơ̆ mơnuih jing. Anŭn yơh ta lĕ tàn nhẫn, quá tàn nhẫn, jing ngă pơdjai hơdang pô, anŭn pô, anŭn Yuan ñu pia tức là ăn thịt đồng loại. Ƀu hmâo tơlơi hơdip sui, ăn thịt đồng loại. Jing anŭn yơh tơlơi anŭn čang kơ ƀing ayŏng adơi plơi pla ta, brơi tăm jưh, brơi tăm dơi. Lĕ anŭn tơlơi ta lĕ tơpul ƀuh, ƀing ayŏng adơi ƀơi čar Mi brơi tăm jưh, ƀôdah ta thâo rơkâo tơlơi pap, hlơi pô ngă lĕ rơkâo tơlơi pap hiam hloh. Ƀôdah ta yua hiăp ayŏng adơi plơi pla ta, kơ ƀuh tơlơi rơngot hning bĕ. Kăn ƀing ih kơtŭ tơlơi tơnap tap, nao lŏn ngŭ yŭ, nao tơlơi truh tơl ka pơtĭk. Anŭn yơh kâo hmâo tơlơi mơtă mơtăn kơ tơhnal tuč. Dŏ tơlơi anai lĕ ta čơnao kơ mrô čô đei dơ̆ng. Jing anŭn yơh, tơlơi tơlơi wa Maher ñu lĕ anai. Kâo čang pơklah čun kơ tơlơi wa Maher ñu lĕ. Anŭn yơh, abih bang ƀing ayŏng adơi plơi pla dŏ tơ Thái Lan, dŏ tơ Mi, ƀôdah dŏ ƀơi Việt Nam. Anŭn yơh đăm ƀing ta hlăp lĕ yơh, tơlơi krŭ. Đăm ƀing ta hlăp lĕ yơh, tơlơi arăng ngă sat. Đăm ƀing ta pơsanh ngui yơh, hăng tơlơi tơlơi. Hrup trah čah tơlang. Arăng pơdjai ama ta mă ta tlao, ñu hrup yơh anŭn. Pơdjai ayŏng ta dŏ kơ tơngan hơ, ta tlao. Ƀu djơ̆ yơh anŭn. Ƀu djơ̆ tui. Anŭn yơh ih, wah blơ̆ 8 thŭn, 9 thŭn, kâo ƀu thâo lĕ tơlơi quản trị, tơ sang dơ̆ng kâo dơ̆ng, 6 thŭn dơ̆ng, ih dơ̆ng, 5 thŭn dơ̆ng, lĕ dŏ ƀơi sang krư̆. Săn drơi jăn anai, mơ̆ Ơi Adai mơtlaih ta mơ̆ truh tơ anai anai. Čang lĕ ta đih pĭt hrŏm ayŏng adơi ta pơ dih lĕ. Samơ̆ ƀing ayŏng adơi ta hmâo tŭ tơlơi tơnap tap ƀu thâo krăl tơlơi dleh dlan tơlơi tuh ih hŏ ƀơi tơngan anai, Yuan teh anai kơ čih anai pă kơ brap ƀơi Yuan teh. Kâo pơmĭn, kâo Yuan teh anai, pă kơ brap. Samơ̆ ta dŏ klao mơ̆n, ta dŏ klao, dŏ hơ̆k, dŏ mưč mač mơ̆n. Pơmĭn. Anŭn yơh ƀing ta jao jih tơlơi hơdip, djai lĕ hơdip, samơ̆ truh ƀơi anai tlaih ta dui hă. Samơ̆ ƀing ñu sam ta mơ̆ tơlơi tŭ, samơ̆ ñu dŏ klao mưč mač tơlơi anŭn. Ƀu djơ̆ ôh, jing anŭn yơh brơi pơpŭ, brơi ih thâo pơpŭ, brơi ih thâo krăl kơ tơlơi kơtư̆ juă, brơi ih thâo krăl kơ tơlơi dleh dlan ƀing ayŏng adơi plơi pla, ƀu djơ̆ bruă ngơr, ƀu djơ̆ tơlơi hlăp lĕ yơh, tơlơi anai tơlơi djai sĭt. Anŭn yơh lu ƀing ayŏng adơi ta djai, kâo ama kâo djai kơ Yuan djă dang ƀơi mơnam pai tơhma kâo djai, lĕ ai kâo djai dua čô, kâo ka pơtĭng kơ arăng. Pă ih thâo mưč thâo klao kơ. Trah sĭt, tak sĭt, mơnuih sĭt. Bơni anŭn arăng ka tĭng, arăng mơi ih 1 tiếng đồng hồ là ih vô tội anŭn. Ih không bao giờ trả được. Mă anai Yuan pơdjai ta kơ anŭn, Yuan mơi ta kơ anŭn, ih đuaĭ nao truh pơ Thái Lan, ih đuaĭ dăp kơ Thái, ih đuaĭ tơlơi tơnap tap, ih ƀu hluh ôh tơlơi ta dŏ pơ čar Thái, mă ta huĭ, ta hyưt, ta anai dih Thái ñu. Đu mê, đu ma ta. Yơh ta lĕ mưng ku, mưng ku, anŭn mê, mê anŭn. Ta ka pơtĭng yap. Lĕ cộng sản ngă kơ ta mă ta dŏ klao, dŏ hơ̆k, dŏ mơak, dŏ ngŭm pai, dŏ ngŭm ngơt. Brơi ta tôn trọng, brơi ta đăm lăng mơ̆ kơ tơlơi anŭn ai mă. Đăm lăng tơlơi anŭn, tơlơi hlăp lĕ ngui ngơt. Anŭn lĕ bruă mơčah tơlang tơlơi djai rai tuč kơnung djuai ania ta dŏ tơlơi klao, dŏ tơlơi hơ̆k ƀu hmâo ƀing adơi. Yua kơ bruă anŭn yơh, Ơi Adai ñu pơkơdŭng bruă ta ngă. Yua kơ bruă ta ka pơjao jih tơlơi hơdip ta pô, anŭn yơh Ơi Adai ñu pơbrơi bruă ta ngă. Ta ngă ta mục tiêu ta kiăng kơ bản thân ta pô, sang anŏ ta pô, kiăng kơ tổ chức ta pô, lợi ích ta pô, kơ păk kăk djŏp mơnơ̆ng ta, Ơi Adai ñu ka pơbrơi. Jing kâo ƀuh. Anŭn yơh lu ayŏng adơi plơi pla dŏ klao, dŏ mưč, dŏ hơ̆k mơak. Lĕ anŭn pô tơlơi djai djai rơgŭ pô anŭn, anŭn ta ka ƀu hmâo chú trọng kơ bruă tơlơi vấn đề chính. Jing anŭn kâo ƀuh tơlơi kơƀah. Kơƀah mơ̆ng kơƀah mơ̆ng tơlơi ayŏng adơi ta pô, mơnuih krŭ. Ta kiăng kơ ta čuh đung, ta kiăng kơ ta tuyên truyền, kiăng kơ ta giáo dục ƀôn sang ta thâo kơ giá trị kơ phẩm chất kơ tơlơi krŭ, giá trị kơ phẩm chất sa čô mơnuih, giá trị kơ 1 giờ 1 giây arăng ngă kơ ih, tơlơi truh tơl kơ ih anŭn, kiăng kơ ih tôn trọng những gì, lĕ anŭn, lĕ pơ ih anŭn, respect kơ bruă tơlơi, bruă tơlơi hơdip ih pô anŭn pô. Đăm mĭn anŭn, lĕ arăng mơi ih mgi lĕ ih jih lĕ wĭt pơ sang hơ̆k tlao. Jing tơlơi anŭn, jing tơlơi anŭn yơh, tự coi thường bản thân ta pô lĕ arăng ngă kơ ta pơdjai ta pơrai ta. Jing anŭn ta hmâo thâm sâu kơ trong trái tim ta tơlơi tơnap tap ta. Khi ta tơnap 1 giờ, 1 giờ anŭn, anŭn ta guh ong ong đang đĭ Facebook, đang đĭ anai, đang đĭ anŭn. Tơ ta hmâo lĕ hơ̆k, ta tlao hơ̆k. Jing tơlơi anŭn ta wơr bĭt. Anŭn ta kiăng kơ ta hơdơr nanao, djă pioh nanao. Ta kiăng kơ mơ̆ng hlơi, mơ̆ng ih, mơ̆ng pô kâo, lĕ mơ̆ng ayŏng Sŭp lŏ, lĕ kiăng kơ ta jing pơala yơh ta lĕ pô krŭ, tơdah lĕ sa čô mơnuih krŭ ñu hmâo trách nhiệm hăng ƀôn sang ñu pô. Djơ̆ tơlơi anŭn. Kâo hiư̆m pă ih thâo lĕ, ih đủ trách nhiệm hăng mơi pô tui đa, tơdah ta sa čô mơnuih krŭ. Ta tự pơmĭn, ta tự sưng, ta tự lĕ mơ̆ kâo jing sa čô mơnuih krŭ, kâo lăng ih sa drah kơtăk đeh mơ̆ng kâo, lĕ ih dơ̆ng jing čô tơčĕ mơ̆ng djuai ania. Jing hmâo jing mơnuih krŭ hmâo trách nhiệm, samơ̆ ih tui, ih ƀu tui anŭn bruă ih, samơ̆ tơlơi ta hmâo lĕ gơnŭk gơna, tơlơi ta hmâo tơlơi phiăn, mơ̆ng anŭn hlơi ƀu tui ñu hmâo tơlơi phiăn, ta ƀu dưi hiăp ƀruh, samơ̆ mơ̆ng anai, ta luôn luôn ta kêu gọi ñu hãy quay trở lại, hãy quay trở lại, phiăn với tơlơi mơnuih ta pô, ta kiăng. Anŭn ta kiăng kơ abih bang djuai ania, ta kiăng kơ ta pô, luôn ngă sat kơ ta. Anŭn ƀing čar Mi dih, ƀing ta pô, ƀing ta jam, brơi ta bơlar, brơi ta bơlar, brơi ta bơlar. Ƀing ta bơlar, mă bruă. Anai arăng lĕ ta lĕ ta mă bruă cộng sản samơ̆ lơi kơ cộng sản. Ih ƀu nao lăng ih nao, ƀing lơi lơi cộng sản. Anŭn yơh mơ̆ng lợi ích, lợi thế của cộng sản hmâo mă mơ̆n. Anŭn yơh ta ƀuh kơ djuai ania ta mă, mă bruă ta mă, mă tăng người thụ hưởng. Mă chính là người thụ hưởng. Anŭn yơh ta ƀuh kơ anŭn jing rơnŭk kơ mă, jing rơnŭk kơ mă. Anŭn yơh ră anai ta kiăng kơ abih bang djuai ania ta, brơi ta tôn trọng, brơi ta pơpŭ kơ tơdruă, brơi ta kơsum kơ gai djŏ, djŏ ta thù cá nhân, kơ abih bang djuai ania ta pô. Yơh ta thù cá nhân yơh ta lĕ hơčô dua čô ta ih anŭn mơ̆ lĕ ƀơ̆ng sô ƀơ̆ng miêng ảnh hưởng. Anŭn yơh kơ bruă ta ngă anai ta kiăng kơ ta pơjing thâo, ta hrăm kơ bruă mrâo, ta ngă kơ bruă mrâo. Jing kơ tơlơi tŭ anai, kâo kiăng kơ tơlơi blŭ wĭt tơña, tơlơi ayŏng Sŭp lŏ dơ̆ng. Mơ̆ sa, jing lu tơlơi, djuai ania tơlơi anŭn lĕ. Ta nao ngă bruă Yuan, dah lĕ ngă khua, ngă công an, ngă công an, lĕ kơ ih lĕ ƀơi anŭn yơh, thôn trưởng, công an viên, anai dih lung ta. Jing lĕ ta dơ̆ng ngă lĕ gao tơ Yuan dơ̆ng yơh. Jing anŭn yơh lu ayŏng adơi ta bơni kơ Yuan, samơ̆ ƀu ƀuh ôh tơlơi Yuan nao brơi kơ ta ngă. Jing anŭn kâo kiăng kơ tơlơi ayŏng Sŭp lŏ, ñu hmâo tơlơi, tơlơi pŏk blang tui hăng tơlơi mĭn ñu, tơlơi ƀuh ñu, jing tơlơi yua pŏk blang yơh, tơdah lĕ ta, lĕ ta tŭ, yơh ta lĕ ta jing sa čô mơnuih săn drơi jăn leh, tŭ tơlơi tơnap tap leh, djai leh, pơala ayŏng tha kơ ƀing pơ čar Thái anŭn, lĕ sa čô tơlơi mơnuih krŭ, lĕ ta yua yơh anŭn yơh, jing kâo yua ih anŭn pŏk blang, jing ta tơlơi hưn dah tui hăng tơlơi mĭn ih, lĕ anŭn lĕ djŏ hloh, jing anŭn yơh, anŭn yơh hiư̆m pă ƀing ayŏng adơi ta lĕ Yuan mơ̆ pơkă bơgrat, mơ̆ Yuan mơ̆ tiŏ nao ta nao. Tơhnal tuč anŭn, ta ƀu thâo ƀuh Yuan pơkă bơgrat, lĕ dưm bĕ tơlơi mơ̆ ƀang, lĕ tơlơi mơ̆ ƀang, mơ̆ nao bĕ, ƀu pơkă bĕ tơlơi, djuai ania tơlơi nao pơ ta. Samơ̆ ta ƀu ƀuh nao Yuan pơkă. Ta lĕ ƀuh jăm djuai ania ta dơ̆ng yơh ƀu djŏ. Jing tơlơi tơnê anŭn, tui ayŏng Sŭp lŏ ƀuh anŭn hiư̆m pă lĕ. Ta kơtang hloh, lĕ Yuan kơtang hloh, tui tơnê anŭn. Kâo pơhlŏp bơni kơ Adai, bơni kơ abih bang ayŏng adơi, bơni kơ tơmơ̆. Lĕ tui hăng ta hluh hơdră, lĕ hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ngă lĕ. Ƀing mă bruă, lĕ ƀing kah hơdră ta iâu đưm đă lĕ ƀing công an viên, công an cơ động, lĕ công an chính thức, ñu iâu anŭn, dŭm ta klei mă. Ñu jing anŭn, ƀing anŭn tơlơi ƀing mă bruă ñu lĕ anŭn, kĕt ñu iâu thi đua, kơ thi đua. Thi đua kah, tơdah ta hoàn thành nhiệm vụ lĕ anŭn được giao lĕ ñu mă tơ ñu hmâo grade anŭn lĕ. Anŭn jing anŭn, yua anai tơlơi ñu yua tui anai, ñu yua. Ñu hmâo yua ôh tui anŭn. Yua ih lĕ anŭn ƀu hmâo học vấn, ñu yua ih lĕ, yua ih mơ̆ng kơnăm mơ̆t. Anŭn ñu brơi ih lĕ, ñu lĕ anŭn hrup mă tơ, hrup pơ anai, tơ ñu lĕ, lĕ công chuộc tội, ƀôdah anŭn lĕ công để nuôi gia đình, ƀôdah anŭn. Anŭn jing ayŏng adơi ta lĕ ñu jing sa čŏk pai, ƀôdah anŭn sa lông bra, ƀôdah anŭn ñu iâu anŭn prăk, anŭn hoa hồng. Anŭn ñu gir abih pran jua ñu, ñu ngă kơ ta lĕ hloh kơ Kăn tơ. Luôn luôn ñu, ih nao pă ñu lăng tui. Ih nao hua ih ñu dŏ lăng. Ih dŏ sang ñu dŏ ĕp. Ih nao pă ñu dŏ ĕp, ih lăng ih nanao yơh. Anai yua hơget lĕ. Lu hơdră ñu ngă jing ƀu chính xác ôh, laih ñu báo cáo tui anai báo cáo tui adih. Jing anŭn lĕ jing pơdjai pơrăm glaĭ tơdruă ta pô. Anai jing Yuan ñu laĭ tui anai, anŭn yua dah anŭn rĭm wơ̆t laih Yuan mă kơ lĕ ñu laĭ sosial. Ñu laĭ anŭn, ƀu djơ̆ mơi kiăng mă ôh. Yua hơget lĕ mơ̆ng plơi pla ŏng pô tố cáo ŏng, laih ngă ŏng, laih ŏng ngă tui anai ngă tui adih. Tơdah mơi mă ôh, ŏng anŭn hiư̆m pă lĕ. Anŭn ƀing anŭn kah anŭn tỉnh, huyện, laih anŭn kah anŭn trung ương hiăp kơ mơi tui anai tui adih, mơi khŏm mă yơh. Yua anŭn biă mơ̆n pă lĕ, biă mơ̆ng tơlơi anŭn, djuai ania ta, biă mơ̆ng tơlơi hưp ham ta anai, tơlơi ƀơ̆ng mơñum ta anai, biă anŭn tơlơi anŭn, yua tham lam vô đại anai. Anai jing ba anŭn tơlơi djai ñu kăn thâo. Anŭn yơh ñu kơnơ̆ng hmâo tơlơi hlak ƀơ̆ng ñu. Anŭn yua ñu ngă ñu. Ngă či, yua kơ lĕ, anŭn yơh jing ta pia ñu lĕ, jing Yuan Jrai lĕ jing hloh kơ Jrai. Jrai lĕ ñu ngă bruă ñu lĕ, ñu đĭ ča ƀiă hơgrat lĕ, ñu prŏng hloh kơ tơlơi anŭn. Yuan, jing Yuan lĕ ñu hmâo tơngia. Yua hơget ñu hmâo tơngia? Ñu ƀu kiăng ôh ñu nao ñu pô. Ñu ƀu kiăng ôh ñu ngă, ñu laĭ tui anai. Mơi ngă mơi hiư̆m ta thâo. Gih dŏ gih wă. Gih thâo hiăp thâo hluh nao dŏ gih wă. Anŭn ñu laĭ. Gih dŏ Jrai gih anai, gih thâo hiăp anai, thâo hluh nao rai pă pă gih thâo laĭ. Mơi anŭn, anŭn, anŭn. Mơi nao mơi hiăp ñu ƀu thâo, ƀu thâo. Gih yơh dŏ ƀơi anŭn wai lăng anŭn. Samơ̆ arăng prĕ ñu wai lăng. Tui ñu ngă gao hloh kơ anŭn tơ̆ng. Anai yua kơ lĕ, yua kơ kiaŏ tui hơdră, arăng laĭ anŭn anai, kiăng kơ hmâo hơdră anai, kiăng kơ đĭ bruă prŏng anai. Tui hơkâo kâo ƀuh lĕ, mơ̆ng plơi anai lĕ, laih mơ̆ng xã Êa Kông, ƀôdah xã Hla lĕ, ka ƀuh hmâo bruă prŏng. Hlâo kơ ñu đa ƀing wơ̆t, đa čŏ kơ, đa ka ƀu truh anŭn, tơlơi anai ka ƀu truh anŭn, 50 thŭn, 60 thŭn djai. Hiư̆m pă lĕ. Yua hơget lĕ. Lĕ rơgơi biă lĕ. Ñu nao, ñu nao, ñu nao ƀu hmâo kơ khăp, ñu ƀu hmâo ôh, laih hăng tơlơi hơdip sui. Ñu, biă đôč, ôh lĕ anŭn anai, djai, biă đôč, ôh lĕ hmâo tơlơi anŭn, wen wơ̆t, biă đôč, ôh lĕ hmâo tơlơi bruă anŭn, yua hơget lĕ. Anai yua kơ ñu ƀu thâo. Anŭn, tơlơi wai lăng tơlơi ñu pô đôč. Ñu mă bruă lĕ ñu ƀu thâo lăng tơlơi dua gah, ñu lăng gah đôč. Yua tơ anai ñu jing ană Jrai djuai ania ta jing djai lu. Mơ̆ng đưm thŭn hlâo dih, tơlơi mơ̆ng anŭn ơi yă ta đưm dih truh ta ră anai. Ăt sĕ mơ̆n. Djai yua kơ lĕ, djai yua kơ dua ta đôč djai. Ƀu hmâo mơnuih hlâo djai kơ ta. Anai abih bang tơlơi anŭn lĕ jing anŭn. Tui hăng kâo hluh lĕ tui anŭn. Anŭn, ayŏng adơi ta hluh pă tơ̆ng jing anŭn, ayŏng adơi ta pơblang wĭt. Laih tui hăng kâo ƀuh lĕ tui anŭn yơh jing. Djuai ania ta lĕ, ñu ƀu thâo klih ôh. Djuai ania ta ñu ƀu thâo klih ôh. Tơlơi ƀơ̆ng ñu, ñu tơlơi anŭn ta lĕ tơlơi anŭn kiăng ñu. Laih tơlơi hluh ta lĕ tơlơi drih ang tăk đĕ ao ta tăk đĕ. Gra ta băk nik nak nik ang mă anŭn anŭn hlung ta tŏ anŭn. Ngă anŭn. Mă lĕ ta tơlơi drih ang. Anŭn yơh jing ñu ngă kơ ta anŭn. Hloh kơ anŭn Yuan. Ñu kiăng Yuan, Yuan bơni ñu. Ñu lĕ anŭn Yuan bơni ñu. Samơ̆ ƀơi anăp lĕ Yuan bơni ta biă mă. Samơ̆ pŭt klon lĕ. Ñu lĕ lĕ. Hrup tơlơi anŭn anŭn, sâo ta thâo yua lĕ sâo. Sâo hnong lĕ ta thâo yua mơ̆ yơh. Thâo kĕ lĕ ta djă pioh. Sâo ƀu thâo bruă ôh. Laih djă pioh ƀu thâo lŏ ôh, ta taih mơ̆n. Hrup tui anŭn. Anŭn lĕ ñu yua hrup kơ sâo. Ñu yua ih lĕ hrup tui anŭn yơh. Ih thâo lĕ. Ñu yua jing čai. Tơdah ih ngă lĕ, ñu ih lŏ lĕ, ih ƀu hơdip sui. Brơi ih klăn pơkŏn. Anŭn yơh abih bang yua kơ djuai ania ta ñu thâo hluh klăn anŭn. Ñu hluh mă lĕ, ñu kơnơ̆ng mă prăk blan ñu, laih kơnơ̆ng ñu čem rong sang anŏ, ană bă, ană neh ñu. Anŏ hơget ñu čang blơi, čang blơi dêh, hmâo dêh, čang blơi sang, hmâo sang, čang ngă čăt, čăt hmâo. Anŭn thâo, samơ̆ ñu wai krê pô ñu pô lĕ, ñu ƀu thâo. Anŭn, ta lĕ anŭn anŭn. Kơ lĕ ƀu thâo. Laih, arăng lĕ anŭn học giỏi mà thành ngu, học ngu thành giỏi lĕ. Anŭn ñu ƀing anŭn ngu tơ̆ng yơh jing thâo, ƀing giỏi tơ̆ng yơh jing ñu ƀu thâo wai lăng pô. Anŭn ñu kơnang yơh tơ̆ng ta, nao pơ, Yuan tơ Yuan brơi anŭn dra, hiam dra klă rơpah nao pha, añ, añ, añ ƀu ta. Anŭn ñu či ƀing wơ̆t. Anŭn yua dah anŭn abih bang tơlơi anŭn lĕ. Jing kâo čih lĕ mơ̆n, ayŏng adơi mĕt lĕ pla mă, hrup kâo phrâo lĕ mơ̆ng anŭn. Sang war kâo lĕ anŭn anŭn. Ta mă prăk Yuan anŭn, ta mă ta thâo lăng anăp, lăng klon. Ñu ta ngă kraih, ta ƀu hơdip sui mơ̆n. Tơdah ta thâo bruă gah ayŏng adơi ta, ƀôdah gah kơnuk kơna, ta thâo mă dua gah anŭn lĕ, jing ta tui. Tơdah ta thâo mă ôh dua gah, ta kơnơ̆ng hmâo mă ta pô, laih ta lui gah kơnuk kơna, ta mă kơnuk kơna, ta lui ta pô, jing ta ƀu hơdip sui. Anŭn ayŏng adơi ta lĕ, hŏ ta, hŏ ta, hŏ lih, hŏ lih, hŏ pơpă. Anŭn či kơtang jai, či kơ prŏng jai ngă. Anŭn či kruh ră anai, či ñu hmâo grat mơ̆. Grat ñu kăn hmâo. Sĕ huă ñu, sĕ hơtam. Ñăm ƀơ̆ng ñu thâo hmâo. Prăk kăk thâo hmâo, sĕ ta hĭ. Mơ̆n lin, lŏn sĭ abih, glai sĭ abih, yua hơget lĕ. Anŭn jing kơ klô ta mĭn ñu. Ƀu prŏng lĕ. Anŭn jing Yuan ñu čang kơ glưh ta anŭn. Pă, ñu nao kla gŭ rik ñu nao. Ta glưh lĕ abih. Ƀu djơ̆ ñu lĕ anŭn ƀuh, anŭn tha đĭ ñu lĕ. Ƀing mơnuih thâo hiăp ñu lĕ, ƀing mơnuih thâo čĭ grô. Ñu hiăp pơtâo lăm ia tui đung đĭ mơ̆n. Ih lăng, ta pơtâo ta lăm ia tui đung đĭ, pơtâo ta grô tui đung đĭ. Biă mă mơ̆n, samơ̆ arăng pia anŭn lĕ jing tơlơi pơhiăp ta đôč. Anŭn tơdah ta hluh, ta ƀuh hơdră ñu anŭn jing tơlơi pơhiăp ta, jing pơdai ta, pơrăm ta, laih prăk, laih mah, jing pơhiăp ta, jing pơdai ta biă mă. Kâo bơni kơ Ơi Adai, pơčih tui anŭn. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ih lĕ anŭn. Tơlơi, hmâo mơ̆n tơlơi anŏ čơtlao, hmâo mơ̆n tơlơi anŏ ih lĕ yơh čhâo. Jing ta bơni kơ Ơi Adai, ta blư̆ wĭt kơ wa Maher. Anŭn yơh, tui hăng ih ƀuh anŭn jing tơlơi anŭn lu ayŏng adơi tơlơi anŭn lĕ, ƀing kơ klai tơlơi anŭn. Yuan gơ̆ ngă năng ƀĕ, lĕ ta anŭn ngă mơ̆ bruă Yuan lĕ ngă kơtang hloh kơ Yuan dơ̆ng. Anŭn yơh tui hăng ih ƀuh anŭn, hiư̆m pă ih ƀuh klai anŏ kơtang ƀôdah lơdu anŭn, djuai ania ta hăng anŏ tơlơi Yuan anŭn. Jing anŭn yơh, arăng ƀuh lĕ kơtang, djuai ania ta kơtang hloh, samơ̆ tui ih ƀuh anŭn Yuan kơtang hloh lĕ, djuai ania ta kơtang hloh, tui ih pơkah pơkha lĕ, mơ̆ng ih wa ñu. Maher. Jing hĭ, ăt bơni Ơi Adai mơ̆n, ăt bơni kơ kar hăng Ama Win mơ̆n, ñu hmâo kơ tơlơi pơblang anŭn. Rĭm čô ƀing ta anŭn ƀuh klă yơh kơ bruă anŭn. Jing hĭ kâo ăt lu wơ̆t mơ̆n, kâo laĭ kơ ƀing lu mă bruă kơ kơnuk kơna, mă bruă kơ amăng khua, amăng kơnuk kơna, khua amăng sang Ơi Adai anŭn. Kâo laĭ anŭn rĭm čô ƀing ta anŭn, ta kiăng ngă ană mơnuih, ta huă asơi biă. Ta ngă asâo kơnơ̆ng kơ huă asơi ơ̆t dơ̆ng, arăng kơ̆n brơi kơ ia mơnơ̆ng hiam dơ̆ng mơ̆n, laih anŭn dơ̆ng jriu hăng ia blang dơ̆ng mơ̆n. Samơ̆ ñu thâo kĕ kơ mơ̆ng anŭn abih kơ djruah, abih kơ tơpai lah. Hnal tuč kĕ dơ̆ng. Jing hĭ ƀing lu pô anŭn čuh glaĭ asâo ƀă lah, ƀơ̆ng glaĭ asâo. Anai klep djơ̆ hlăm tam yơh. Hơ anai ƀing ñu mă krư̆ abih ƀing ta. Hnal tuč anŭn hiư̆m pă mơ̆ng anai ta ƀuh ƀing lu khua pơtô, khua pơtô anai dih anŭn ăt djai abih ƀiă hrŏ yơh anai. Ta ƀuh kơ hơdră anŭn jing hĭ klă bơngač sĭt ta pơblang kơ tơlơi anŭn. Rĭm čô ƀing ta wơ̆t kơ ƀing ñu. Kơ tơră mơ̆n, kar tơlơi bruă ngă mơ̆n. Ƀing lu mơnuih ñu hăt kơ bruă kơ Yuan đôč. Ta pơplih kar kaĭ mơ̆n, hua ta pô, kơphê ta pô, dai ta pô, ta gưt bruă. Ta bruă hơtŭk kơ arăng, tơ anŭn truh kơ bơyan, kĕt. Ta kơnơ̆ng kơ ƀơ̆ng mă prăk hrơi lah. Dŏ thu hoạch kơ anŭn dai arăng lu, kơphê arăng lu anŭn. Anai kar kaĭ mơ̆n. Ta nanao kơtưn anŭn, ƀu kiăng ôh kơ bruă ta pô, nanao ngă kơnuă Yuan đôč anŭn ngă tơdruă ƀing ta. Tơ ană plei pla djai abih kơ anŭn, pơpă lĕ ñu. Yuan ăt djai ñu mơ̆n, anŭn. Hơget noh nua yom kơ ñu anŭn. Laih anŭn anŭn ta ƀuh kơ bruă anŭn, kơnơ̆ng kơ Ơi Adai. Ñu git gai wai lăng rĭm čô ƀing ta. Tơdah pô lơi ñu ƀuh, ñu hơdơr glaĭ kơ Ơi Adai, pô hrih pơjing kơ ƀing ta. Ñu hơblŏng glaĭ tơlơi luă gŭ pơpŭ nao rai. Laih anŭn hơblŏng glaĭ kơ ia hŏ ia hang ană plei pla. Ia mơta ană plei pla. Tơlơi gleh glan ană plei pla. Wơ̆t ta dŏ pơpă, dŏ pơpă tŭ mơ̆n. Anŭn yơh ta lĕ anŭn ƀơ̆ng boh mĭn kơ pô pla, mơñum ia mĭn kơ pô klang, pô čăt. Yua anŭn anŭn dôm wơ̆t, truh pơ kâo hiăp anŭn ăt kơ abih bang kâo juăt kơ hiăp kơ amăng tơlơi kơ ayŏng adơi kơ Bahnar. Ƀing ñu ăt hil glaĭ kơ kâo mơ̆n. Yua hơget lĕ, yua kơ kâo pơƀuh hăng tơlơi sĭt. Dah ta nao pơpă, nao pơpă tŭ mơ̆n. Biă dah anŭn nao anŭn ta hmâo tơlơi mơyun, ta hmâo tơlơi tŭ yua anŭn mrô sa mơ̆ng Ơi Adai. Mrô dua ăt anŭn mơ̆ng pran jua ană plei pla. Pơyơr kơ arăng pơsăn drơi jăn soh sel đôč. Yua anŭn yơh jing amăng mông anai kiăng kơ rĭm čô ƀing ta, ta pơčuh lŏm. Nao rai ƀing ta ƀơi djơ̆ ta djă pioh, ƀơi soh ta lui. Kơ dôm kơ bruă anŭn ta pơkă glaĭ, ta pơkơnăl glaĭ. Kơna Yuan ñu lĕ anŭn jing hĭ Mi ñu pia kơ similar anŭn bơ̆n. Ta lĕ anŭn past season anai tih anŭn ta ƀuh anŭn kơ arăng ta lĕ so sánh, ta pơkơnăl ñu. Hiư̆m pă kơnuih ta jing, ta jing lơi. Kâo kiăng mơ̆n ƀing lu khua pơtô, kâo kiăng mơ̆n ƀing lu mơnuih mă bruă ñu glaĭ mơ̆ng cơ quan, ñu glaĭ mơ̆ng sang ñu jơnum anŭn ñu pĭt, ñu mă djă akŏ ñu anai. Kâo anai jing lơi gih. Ñu pơmĭn glaĭ năng ai ñu, ñu hơblŏng glaĭ mơ̆n. Tơdah ñu pơmĭn glaĭ, jing hnal tuč hơget tơ̆ng. Ta ka pơplih ôh. Jing tui kâo phrâo ră kơ dua tam dih. Yuan jing Kain. Bơ ta jing Abel. Kain pơdjai Abel. Yuan pơdjai ta. Ơ, phara ôh. Yuan kiăng ta ngă hlŭn ñu. Ta ƀu kiăng ôh. Kâo laĭ ngă hlŭn Yuan, dua ñu ngă hlŭn Mi, ngă hlŭn Mi hiam hloh kơ hlŭn Yuan. Ngă hlŭn Ơi Adai hiam hloh kơ ngă hlŭn yang sat. Anŭn yơh kơ jing hĭ. Kâo ăt ră anai ƀing ñu hil glaĭ yơh, dôm bruă anŭn. Yua kơ kĕ phĭ đĭ hơtai, ta hiăp tơklă tơpă brăng anai dih anŭn. Arăng lăng, ƀing lu mơnuih ñu khăp kơ tơlơi sat anai dih ñu hil glaĭ kơ ta yơh. Anai kâo ăt bơni mơ̆n kơ ta hmâo kơ pơgop amăng tơlơi pơhiăp amăng mông anai jing hĭ abih bang anŭn kơnơ̆ng kơ rĭm čô ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu hmâo lăng kiăng kơ phrăm tui. Wơ̆t kơ phrăm jĕ hma pla mơdai, phrăm kơ dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, phrăm kơ tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi. Kơnuih ta hiư̆m ñu jing. Laih anŭn ta khŏm hmâo kơ tơlơi luă gŭ pơpŭ nao rai kar hăng ta ră ruai ƀơi StreamYard anai, jing ăt hiam biă mă yơh. Jing ta phrăm ƀrư̆ ƀrư̆ kơna Yuan ñu ăt laĭ mơ̆n. Ñu laĭ anŭn văn ôn võ luyện mơ̆ lah. Tơdah anŭn tơ ta thâo teh tơ pă tŭ mơ̆n, samơ̆ anŭn ta ƀu hmâo ôn luyện. Ta khăng anai lah. Tơ ta thâo hră biă mă anŭn, ta ƀu lăng hră anŭn, anŭn jing ăt gleh mơ̆n, anŭn Yuan ñu laĭ anŭn. Jing kar hăng văn ôn võ luyện anai dih anŭn. Kar hăng ta laĭ anŭn jing hĭ văn võ song toàn anai dih ta hmâo ôh, rĭm čô ƀing ta hmâo thiếu sót soh sel lĕ. Biă dah anŭn kơ wơ̆t kơ tring pă, anih pă, čar pă, anŭn ñu hmâo dŏ laih. Anŭn ñu phrăm lui ta. Samơ̆ ñu anăm ƀuah ôh, anăm mưč djik kơ ta ôh, tơdah ñu ƀuh ta kă găl djơ̆ ñu phrăm ta anŭn. Chính xác. Ta anai hlak hrăm đôč ta anai, ta ơ djơ̆ jing ta ngă anai ôh, jing ta jing hĭ kar hăng huấn luyện viên, jing thầy, jing giáo sư ta anai hmâo ôh. Ta anai hlak thực tập ƀĕ lah. Ta anai hlak thực tập ƀĕ lah. Ƀing ñu anŭn, ƀing ñu jing giáo sư, ƀĕ jing thầy, ƀĕ anŭn jing hĭ. Djơ̆ pơdră mơta anŭn ƀing ñu prŏng prŏng kơ arăng pô hlâo arăng yap mơ̆ng hlâo tơ ưh gưt kiăng ôh. Pơtô ta. Ƀuh ta hiăp anŭn ñu lĕ mưč djik ƀuah ta tơ. Djơ̆ lĕ ih laĭ mơ̆ čô. Ngă gao ñu laĭ. Anŭn jing hĭ abih bang kơ bruă anai dih jing kơnơ̆ng Ơi Adai ñu hmâo brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng mông anai ăt anŭn Ơi Adai ñu brơi kơ ƀing ta hmâo mông mơnit. Kơna Mi ñu laĭ anŭn spend time. One minute is value. 1 phút cũng là quý. Biă dah ta anai jing 1 hour lah. 1 hour pass lah, anŭn jing hĭ ta kar hăng ta hmâo hĭ kơ rơbeh 1 mông anai, kâo ƀuh anŭn jing ăt tơlơi pơhiăp ta anŭn. Tơdah ta kiăng hiăp lu anai dih anŭn ăt ka ƀu abih ôh. Ƀiădah anŭn ta kơnơ̆ng kơ ră ruai mă dŏ anai jing kơnơ̆ng kơ rĭm čô kiăng ană plei pla ñu lăng glaĭ kơ rĭm čô ƀing ta thâo hiăp pơđĭ ai ƀơi mông anai. Bơni, kâo jing pơgop. Bơni kơ ih lu, lĕ anŭn mâo tơlơi kah pha đĭ, lĕ anŭn kâo hơnăl tuč tơ kâo yơh, jing hĭ. Kâo bơni mơ̆n kơ ayŏng Čư̆ Blơ̆, lĕ kơ wa Mơhung ñu mâo tơlơi mơkah tui, tơlơi mĭn ñu pô, lĕ tơlơi ƀuh, tơlơi thâo, tơlơi găn gao, lĕ kâo ăt tui anŭn mơ̆n, ta kiăng kơ gơ̆p wĭt tơ anŏ rai kơ tơlơi găn gao. Blung hlâo kâo bơni kơ abih bang mơnuih ƀôn sang kơnung djuai ania ta pô, lĕ anŭn pô lăng djŏ. Anŭn yơh ƀing kơ tơlơi ta lĕ anŭn mă bruă Yuan, mă ngă khua, mă ta ngă lơgao tơ Yuan, Yuan dưm tơ ta. Jing mơ̆ng hră mơar Yuan kĭ ƀu săk lĕng leh, ƀôdah Yuan eo nao triệu tập hlâo leh kơ ñu ngă, ñu ngă. Ƀu djơ̆ lĕ nao bưp ih ngă ča. Jing hlâo kơ ih nao ngă anŭn ăt mâo tơlơi sĕp Yuan lĕ mơ̆n nao hiăp tơm ih. Tơdah anŭn ih, ñu lĕ anŭn ih ƀu tui anŭn lĕ tơ quyền tui ih yơh, ih taih tui, ih ngă anŭn tui. Jing quyền tui ih anŭn. Jing ƀăng mâo yă mâo cách nào lĕ ih khŏm ngă yơh. Jing hơdăng ta pô, jing hơdăng ta pô, tơlơi mơnuih ta pô. Pơ ta anŭn lĕ tơlơi kơ sự kiên nhẫn, tơlơi hriăm ta, tơlơi luă gŭ mpŭ kơ bruă ta ƀu mâo, sa tơlơi čŏng kơtang, tơlơi khĭn, tơlơi nač ta prŏng biă mă nao tơ anăp ta hlâo ƀĕ. Hlâo ta ƀuh ƀô̆ mơta, ƀuh ƀô̆ ayŏng adơi plei pla ta, tơdah djơ̆ ƀing ta anai mơ̆n dêh, tơ sum ao ƀing čô ƀuh, mă mơčuih anai ñu dlăng yơh lĕ mâo pui ƀô̆ mơta. Jing tơm arăng kă ƀing mă mâo sa ƀĕ. Đơ sa ƀruih hơi ta mra anai ƀôdah lĕ ƀing anŭn ƀu lĕ ta čuh nao. Msĕ si pui kơdir mơtam yơh. Jing anŭn yơh ră anai. Ta eo pơtrŭn, abih bang ƀing ayŏng adơi plei pla, lĕ hlơi pô mă bruă kơnuk kơna, hlơi pô mă bruă pô anŭn. Brơi ƀing ih pơtrŭn ih pô bĕ, hŏng mơnuih ƀôn sang ih pô, luă gŭ hơdăng ta pô, anŭn ta pô. Jing anŭn yơh, tơdah ta ngă ƀai anŭn, tơdah lĕ Yuan brơi ih nao ngă, hiam hloh. Ih mơdơi tui mơ̆n. Ih lĕ anŭn kâo ngă tui hăng hơdră, ƀôdah tui hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna, tui hăng luật hmâo leh, kâo ƀu dưi ngă rơngiao. Jing ngă rơngiao, ih truh, ih taih truh, ih čăm, ih tŏh kơ amĭ, ih tŏh kơ ama, ih mă rơbơ̆k, mă wang, kơ thu djŏp nŏng ta dram gơnam kơ mâo. Kơ ƀu djơ̆, jing lơgao tơlơi phiăn jing. Ƀă anŭn. Tui hăng kâo ƀuh. Jing anŭn yơh. Yuan ngă kơnuk kơna, jing ta ngă ling kơhan. Anŭn yơh. Jing Yuan ngă kơnuk kơna, ta ngă ling kơhan. Jing ling kơhan, yơh Mi ñu pia lĕ sa ƀĕ phao. Anŭn yơh pơ čar Mi ñu tranh luận mãi kơ phao. Anŭn yơh phao anŭn lĕ chính trị ñu lĕ phao lĕ kơ súng, lĕ súng chết, phao lĕ phao djai. Jing hĭ ta anŭn hrup pơ phao, samơ̆ ih kleng hlơi, ih kơđeh hlơi kơ ñu thâo djŏ. Tir djŏ kơyâo, ƀôdah ih kơđeh mơtâo, djŏ mơtâo. Yuan pô kleng ih, pô kơđeh ih, ih anŭn hŭt nao, tơpă mơtâo, ih nao pơ mơtâo, tơpă kơyâo, ih tŭl pơ kơyâo. Tơpă anŭn. Anŭn ñu ta ƀuh lĕ anŏ ƀuh phao anai, djŏ thâo ruă, thâo djai mơnuih. Pơ pô kơđeh dih anŭn. Leh kơđeh ñu mơdăp tơ pô phao ñu thâo, phao ñu ƀu thâo. Kâo ƀu thâo anŭn, pô mơnah djai anai. Jing hĭ tơlơi soh mơ̆ng. Ăt mơ̆ng pô kleng pô kơđeh mă čar Mi ñu lĕ djai anŭn. Anŭn ñu súng lĕ súng chết mă kơ ih lĕ 6 giờ, ih ling kơhan kông ling kơhan djai mă. Mâo pô kĭ săk lĕng kơ ih, kơ ih thâo nao pơm blah. Tơ mâo pô kĭ phao anŭn kăn thâo đôč đă, yua tơl thâo, tơl thâo anai mă. Yua hrup yua anŭn. Anŭn yơh abih bang djuai ania plei pla ƀôn sang ta, brơi ta mâo tơlơi khăp, brơi ta mâo luă gŭ, brơi ta pơpŭ. Leh anŭn đăm ta dlăng ôh kơ pô nao taih ta, brơi ta dlăng kơ pô dih. Anŭn yơh lu ayŏng adơi tơlơi Yuan kơ mâo ngă lah ta ngă ta lah kơtang, hơjăng ta lah kơtang. Jing hĭ ta ƀu ƀuh pô kleng lĕ mă kơđeh anŭn ƀŭm, yơh Yuan lĕ ƀŭm brai djŏ tơm tâo, ƀôdah brai djŏ tơm dih. Jing hĭ ta ƀu ƀuh. Tơdah lĕ pô kleng anŭn, mâo kleng, mâo kơđeh. Ñu ƀu thâo djŏ mă pơ dih. Anŭn yơh brơi ta dlăng kơ pô kleng, dlăng kơ pô dih, đăm dlăng kơ pô phao. Đăm dlăng kơ phao. Anŭn yơh pơ čar Mi, ñu lĕ phao lĕ phao djai. Jing hĭ mơnuih lĕ mơnuih hơdip. Jing hĭ tơk lĕ mơnuih điều khiển phao. Kơ thâo đôč. Tơ mơnuih mâo điều khiển ñu thâo đôč, ih glăm mơ̆n anŭn ñu dŏ ƀơi anŭn. Glăm dih ñu dŏ ƀơi dih. Anŭn ñu lĕ vũ khí, vũ khí djai. Samơ̆ mơnuih lĕ điều khiển pô mơtâo, pô mơtuh, pô phao thâo djai. Anŭn yơh ră anai. Anŭn yơh Yuan pô điều khiển đăm lĕ lĕ Yuan mâo ngă kơ Yuan pô kơđeh. Ih pô phao năm nah. Jing pô djŏ. Anŭn yơh hrup hơdơ̆ng. Mơ̆ng anŭn, anŭn yơh mơ̆ng anŏ English lĕ drone, ta lĕ anŏ kâo lĕ anŭn lah, anŏ ta pia ta lĕ vũ khí. Vũ khí mơ̆ samơ̆ máy bay không người lái. Samơ̆ pô điều khiển tơ anai anŭn. Tơ tui ñu kiăng anŏ đuh, ñu đuh, ñu ƀuh tơ anai, yôm tơ dih, tơ la mâo ling kơhan mâo anai dih. Ñu kơtư̆ tơ anai anŭn jing, ñu kơtư̆ tơ anai anŭn čuăp, tăm ñu dih mơnah, đuh hlâo yơh. Jing hĭ. Anŭn yơh, ta jing hĭ drone. Yuan jing hĭ pô điều khiển. Anŭn yơh tơdah lĕ pô điều khiển anŭn mâo, ta ƀu thâo nao. Jing. Anŭn yơh ră anai grat kơhan tơlơi dưi lĕ tơbiă mơ̆ng Yuan. Ih pô thực thi nhiệm vụ. Jing anŭn yơh brơi ta hluh ƀu djŏ Yuan ôh, ƀu djŏ ta ôh, Yuan pô điều khiển anai. Hiư̆m pă ih nao, ih tŭt sang prŏng, ih djŏ sang prŏng, ih tŭt, Ih nao pơkơđeh tơ anŭn xe tăng ñu djơ̆ xe tăng, ih kơđeh ƀơi sang hră ñu djơ̆ sang hră, ih kơđeh pơpă ñu kơđuh anŭn, anŭn yơh, arăng lĕ anŭn, anŭn kơ pơblah, pơblah anŭn hrơi, anŭn hrơi lĕ mơ̆ arăng lĕ tội ác chiến tranh, ƀôdah ta lĕ vi phạm tội ác nhân loại, chống lại loài người. Jing ih pô điều khiển, ƀu djơ̆ pô tuh pô phao, mơ̆ng anŭn. Vũ khí anai tơtui điều khiển tơtui ñu đuh. Jing anŭn ñu ta jing anŭn mơ̆ Yuan điều khiển ta, ih nao tơ anai ƀôdah pô mơdơ̆ng ih tam hlâo, lĕ mă abih tơm anai. Kơ ngă tui anŭn huă, djuai ania ta tơlơi hil, tơlơi nač, tơlơi mpŭ, ƀu hmâo anŭn, ƀu hmâo tơlơi hil nač, tơlơi čŏng kơtang. Anai dêh čê hơdăng ta pô. Nao čuh anŭn ta anŭn hlâo anŭn ih lĕ anŭn đuh git pah čăm ñut hlâo yơh. Jing tơ anai anŭn kiăng kơ ih nao anŭn đu ƀôn sang anŭn ƀing sang ma kơ huĭ lĕ. Kơ tơm kơ lĕ, kơ yua lĕ, yua English lĕ, ta phòng thủ, ta bảo vệ ta pô, ta lĕ hơbôh ta hlâo čăm hlâo. Jing anŭn yơh Yuan hơ̆k, lĕ Yuan ñu gai ta tơm ta. Samơ̆ ră anai brơi ƀing ayŏng adơi plơi pla ta hluh, đa ƀu hmâo ôh lĕ ƀing gơ̆ kơtang, anŭn lĕ Yuan pô ngă brơi kơtang, pô tơm brơi gơ̆. Dua dơ̆ng, lĕ anŭn ƀing nao anŭn, ƀing ngă bruă anŭn, brơi ih lăng kơ ayŏng adơi ih pô plơi pla ih pô ih đăm ngă. Hlâo adơi ih wĭt pơ plơi pla ta pô mơ̆n. Hlâo adơi ta wĭt pơ ayŏng adơi ta pô mơ̆n, mơnuih ƀôn sang ta đăm ngă, yua anŭn ayŏng sŭ ƀlŏk lĕ. Hrup hă ta ngă ta lĕ sâo anŭn. Lĕ anŭn brơi ta thâo hơdơr wĭt ta pô, lĕ mơnuih ta pô ta pơhrăm wĭt, năng wĭt. Lĕ anŭn ayŏng adơi plơi pla ta, ta thâo kơ pô điều khiển ta ƀu djơ̆ lĕ mơnuih kơ anŭn, chính quyền lĕ mơ̆ng Yuan, kơnuk kơna mơ̆ng Yuan, Yuan brơi kơ ih nao ngă, ih ngă. Rup anŭn mơ̆n. Anŭn yơh ră anai ta kiăng kơ abih bang djuai ania ta brơi ta hluh, brơi ta mơjưh, brơi ta mơdơi, brơi ta thâo khăp, brơi ta thâo pap, thâo lir, thâo truă, brơi ta dăng ta pô, anŭn ta pô. Yua Yuan ñu pia mơ̆ ruĭ ñu kă čơđeng tơ anai, tơdah ayŏng adơi ta lăng anŭn thâo ñu ngă anai, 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 dih pơteh anai, kơ, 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 kơ. Samơ̆ mơ̆ mơnuih ngă ƀơi anŭn. Ta lăng ñu ta yua pah tơngan. Samơ̆ thực tế anŭn kơ gŭ, mơ̆ mơnuih tơgŭ anŭn. Ñu hrup yua anŭn mơ̆n, jing ta hrup kơ ruĭ, jing Yuan, jing pô điều khiển. Luôn luôn lĕ anŭn. Anŭn yơh ră anai, brơi ih mơdơi, brơi ih mơjưh, đăm lăng lĕ djuai ania ta kơtang hloh, Yuan pô kơtang, pô điều khiển ta. Anŭn yơh tơlơi kơtang tŭ mơ̆ng ta, djŏp mơ̆ng ta, Yuan pô điều khiển. Đet mơ̆ Yuan, lĕ rơdu mơ̆ Yuan, samơ̆ anŏ điều khiển amăng pran jua ta anŭn. Ñu, ƀơi mŭk, ñu biă jing khăp mŭk, khăp ñum ƀơ̆ng, yua ta ih lĕ anŭn. Jing hrup yua anŭn mơ̆ ta mơ̆ Yuan. Anŭn yơh kâo ƀuh. Ră anai ta kiăng kơ abih bang djuai ania ta brơi ta khăp wĭt anai hrơi, ta truă wĭt anai hrơi. Anŭn yơh lĕ mơ̆ pơhiăp anai, mơ̆ tấn công ih ôh, lĕ anŭn tơdah ih ngă bruă, brơi ngă tui hơdră kơnuk kơna trŭn, tui kơnuk kơna brơi laih, tui kơnuk kơna hmâo laih, tăp tưm, čih čô kơ ih laih, brơi ngă tui anŭn. Tơdah kơnuk kơna lĕ, công an anŭn lĕ, tơ ih nao anŭn lĕ, ih čăm hlâo anŭn, hiam hloh ih lui tơ mơ̆ ayŏng adơi, đăm hmư̆. Čăm anŭn čăm ih pô, ană bă ih pô, ayŏng adơi ih pô, plơi pla ih pô. Anŭn yơh ră anai brơi ih mơjưh, brơi ih lăng kơ tơlơi găl djơ̆, lĕ ĕp ngŭ, ĕp yŭ, ĕp gah eo, gah hnuă, lŏ kơ ta rơbat. Anŭn yơh plơi pla ta čŏk sel. Luôn luôn lĕ, mơ̆ video anai eo wĭt ih, brơi ih thâo krăl ih pô, thâo krăl mơnuih ih pô, ƀôn sang ih pô, plơi pla ih pô. Ih đăm lăng, nao abih lăn, abih tơlơi mĭn, abih tơlơi hơdip hlâo. Tơ kơ mơ̆ tơlơi mơak kơ ih, tơlơi đạt được mục tiêu lợi ích cá nhân kơ ih pô. Lĕ anŭn năm gih kơdih ih pơmĭn ƀu tơlơi soh, tơlơi ƀai anŭn, mơ̆ tơlơi tơlơi tŭ yôm. Anŭn yơh ră anai pô kơ rơkâo kơ ƀing ayŏng adơi plơi pla ta pô. Lĕ djŏp mơ̆ng ta anŭn, brơi ta hrăm, brơi ta hrăm bit, brơi ta anŭn, lĕ anŭn tơlơi ngă video, tơlơi, ƀôdah tơlơi bruă krŭ, ƀôdah hlơi ƀu dŏ pơ čar Mi, tơdah ta hmâo luật ôh, ta đăm hiăp ƀruh mơ̆ tăm pah kơ ayŏng adơi plơi pla ôh. Lĕ brơi ta thâo lŏ gŭ, brơi ta pơtrŭn, brơi ta pơhrăm, brơi ta lĕ tâo pơblang wĭt anai hrơi, brơi ta bảo vệ wĭt ta pô, anŭn brơi ta pô. Anŭn lĕ quyền ayŏng sŭ ƀlŏk lĕ. Pơtueh ta lĕ bảo vệ wĭt ta lĕ djuai ania ta pô, bản thân ta pô, jing tự vệ wĭt tơlơi kơ ta pô, anŭn ta pô đăm ta hyu blar, tơlơi sat đăm hyu blar kơ anai, jing anŭn lĕ kơ vu khống, Yuan ñu pia vu khống lĕ không có thật, lĕ abih bang bruă. Anŭn ñu brơi ta blar bruă rơngai sat kơ ta, yua hơget ta đuaĭ ƀơi mơ̆ng čar Thái, mơ̆ng adai ta luč, dram gơnam ta jih, lĕ ƀôn sang ta arăng kơtư̆ juă, lĕ mơ̆ng adai ta anai, plơi pla ta đuaĭ nao abih ƀơi Bình Dương, ƀơi Đồng Nai, ta đư ta mơnuih pô lŏn, ta đuaĭ hyu anŭn ñu ƀu djơ̆ găl ƀing ayŏng adơi, anŭn yơh ră anai. Kiăng kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta hrăm hrăm bit anŭn bit hrơi anai sa hrơi yôm, lĕ bơni kơ mông mơ̆ hera tui ñu ayŏng sŭ ƀlŏk, mơ̆ ta lĕ pioh mông wan, lĕ anŭn kiăng kơ ră ruai, kiăng kơ djuai ania ta mlih, mơ̆ ta lĕ hơdip mơnâo, jing ta bơni kơ ñu yôm prŏng biă mă, ră anai jing anŭn yơh, kơ video anai tơ anai yơh wa ñu, bơni kơ ƀing ih lu, lĕ anŭn kơ jih jang ƀing ƀôn sang, tơdah hai mơak ƀing ih share, lĕ ih subscribe ƀing gơmơi, kiăng kơ ta lĕ mă pran jua, anai dih ƀing gơmơi, kiăng kơ ră ruai dơ̆ng, ta lĕ lu bruă mơ̆n, ta kiăng kơ ră ruai samơ̆ tơ jih pram jih anai nao yơh, bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta lăng, lĕ anŭn,